calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 39 73. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Car Quest. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe or mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si. Si ta un koffie dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credit. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta habri for di diesunor y cos ta ranca sali diesdos or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, crioyo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman! Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man, ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Esta gente de MEP aumentaban una cosa pero le quejían y le quitaban. Entonces, ¿a qué llegaba? A nada, porque no hacen nada con, con aumentar y por otro lado te lo sacan. Cada dia cos ta bira mas caro y ya y e placa un ta na un ta mesco. Lo que queda, eso yo compro de comida, lo que me queda, ciento y pico, ¿qué son ciento y pico de florines aquí en Aruba? Mi tabata frega masha poco, mi tabata reta di e pension cu mi tabata hayando, pero door cu e pension a a subi. 250 florin is a lot, it's like a dream come true, it's a blessing, yeah it help a lot. Un alivio muy grande porque nos favoreció mucho, porque estábamos muy muy medido, muy bajito. Se pagan los servicios, se compra la comidita y se vive. E ta yuda hopi pa cubri gasto, pasobra prome e pension a cay no ta yega, pero ta bin 250 mas segun Mike spera cu nos goso di dje. So ami ke biba 30 aña mi a goso di tur. Ta nos ta contento cune. El a corda riba nos pensionadonan, e ta lubida nan. Danki na Mike. Sí, danki Mike man. Y todo el tiempo lo hemos reconocido que con él hay un cambio. Couldn't expect better. Nos. T'ei pa pueblo. Nos penshon di behes, nos AOV, ta kumpli 65 aña. SVB ta invitá e futuro penshonado, e penshonado aktual i pueblo en general pa ban topa na SVB. Djasabra 30 di ògùstùs ban topa na Departamento di Penshon na Vondellaan i djasabra 6 di sèptèmber na SVB San Nicolas di nueb'or pa djesonor di mainta. Haya sa tur loke bo ke sa di e AOV Penshun. Nos lo guia bo kon pa apliká, kon pa registrá e Mi Penshun app i penshonado por haya number di su AOV. Tambe guia kon pa usa e kiosko. Tur lokual bo ke sa di bo AOV, nos lo tin e kontesta pa bo. Tambe tin oportunidat pa kontrolá preshon, kolesteròl i suku. Nos ta warda bo! Ban topa na SVB djasabra 30 di augustus na Departamento di Penshon na Vondellaan i djasabra 6 di sèptèmber na SVB San Nicolas. AOV, Goso di seguridat finansiero pa nos grandinan. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de Dimas, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djaranson, dia di tur cu rason y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come rumannan mi tin e restaurantnan cla pa bo anto mi ta invita bo bo bay mesora na Gloria. Gloria ta warda bo awe. Muchanan a bay scol awe, scol a caba, hiba nan Gloria bay come na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks, hamo nan ta keda masha contento tambe cu Starbucks. Y di mesa tardi. Bisa nan, Dushi nan skol a kuminsá, laga nos tren pan bebe di un pelíkula awe na Gloria. Tambe, na Gloria, bo por hiba e muchanan bai hunga den Stay and Play. Tur esei ta posibel aya na Gloria. Esei ta na Gloria. Nan ta warda bo awe. Pasa bishitá nan na Gloria. Tambe, mi kier a bisa bo ku ademas di Gloria, mi kier a kòrda bo tambe ariba loke ta Taco Bell Taco Bell amo soft soft taco hard taco cheesy triple double crunch wrap Kòrda bon ku Taco Bell ta e fast food di mas barato esun di mas dushi anto gusta pa grandi i chikito ta masha importante pa bo sa tambe pasa Taco Bell e ta keda na Santa Cruz su drive thru i su restaurant Taco Bell Sasaki Taco Bell na Kinikini building patras di korte Taco Bell tambe ta keda na Noord pasa bishita nan Nan ta warda ariba bo awe. Pasa bishita nan. Tambe kòrda ariba Ritz. Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG. Smith Boulevard, Ritz ta Bubali. Bo almuerso ta warda bo. Bo lunch. Ademas ku mainta tin desayuno, mèrdia tin lunch tambe i nan ta warda riba bo. Aruba mi kier a bisa bo tambe ku Red Fish ta habrí. Orange Plaza, einan e ta keda. Orange Plaza. Number di telefon, dos ochenta, 66, 66. Yama hasi bo pedido, bisnan prepara pa bo piská kòrá hasá, pa bo bai kuné kas saborié, pa bo smele, ya bo sa. Anto e kabaron ku e batata ku e coleslaw, lamunchi, etc. Pasa busk'é. Redfish tine pa bo, bo sinta kome. Bin, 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 bin un rato. Bin Redfish, sinti nan rustig, dal bo sòpi i dal un komí di biaha tambe. Asina ta, kome dushi. Um, Aroneis, den Lifeng, kumindanan djesun florin ku sinkuenta sèn. Bo dilanti nan ta sak'é den Lifeng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Nan ta warda bo ho. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Fo'i mainta bo desayuno, ei pan ku krokèt. Ku su malta. Tremendo! Bai buska di bo na Wendy's awor aki. Kowloon Restaurante, restaurant chines. 50 aña ke pueblo ruman, 5 dékada, generashon tras di generashon a kome dushi na Kowloon Restaurant. 582 49 50, yama nan awo, bisa nan tende. Speed ta bisa Ku e 20 30 ta un dushi kuminda pa saboriá. E tin poko pika den si, pero bo por pidi sin pika tambe. Anto e ora ei bo ta bai busk'é. Bo ta bisa nan, Mi kier e 20 30 ku batata. Anto e ora ei bo ta sak'é, bo ta pidi un bowl di mixed fried rice tambe bo bo bai kuné. Anto e ora bo ta kome ku e batata i e aros. Anto e batata bo ta bent'é den e sous lag'é chupa. Anto bo ta come coi. E coi ta bisa bo, e coi ta tremendo. Kowloon tine pa bo, bai busk'é. Sí, e, nan tine pa bo. Tambe, The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na dilanti Seaport Casino. Aki nan na Seaport Market Place. Dilanti Seaport Casino e ta keda dos ochenta Djesinku djesinku, The Grand Fish, nan tin menu y nan tin e special tambe, lunch special di merdia. Bin un rato, awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur caminda rond di nos isla pa abo come saludabel. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. E sop, e wrap y e salada ta warda bo. Café Amarili, Stoba Rubiano, net pa norte di e retorno di Ponton. E rotonde ora bo pasa Santana bai norte ei, bo ta hayera bo man drechi. Bai awo. Fin di luna, Marina Pirata ta habri bek pa bo come riba pir rondona ti pisca un tremendo seafood. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Seis, 60 mil eldo, e awe bo haya bo 60 mil florin, 60 mil florin. E loto di dia cu dos florin bo por gane. Loto cinco, 425 mil. Cuater florin bo por gane. Mini Mega Plus, 875 mil, 500 mil dollar. Huh? 500.000 dollar. Cu shete florin bo por gane. Djabièrnè awo. Wak pa bo liña ta na awa. Kumpra bo katochi, bo lucky tree, dal bo multi extra riba e dos weganan aki i bo ta multipliká bo premionan. Hunga bo Instacash na bo rebendedor di bo preferensia, e mashin mes ta saka e ganadó. Probechá! Marichi Printing, sinku ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe ta e number di telefon. Kòrda bon, bo por print bo shirt, si abo ke un shirt manera shirt ta nèchi asina aki traha di bintikuater ora, bo sa laga traha nan na Marichi Printing. Abo tambe por, nan tin tur size, tende? Bo tin e e extra small, manera hopi hopi di nos koleganan ta bisti extra small, so ta bai gym train. Anto bo ta haya tambe small, bo ta haya medium y otro sizenan tambe ku nan tin pa bo, large, extra large, tur esei na Marichi Printing. Si bo tin un evento, nan ta print shirt pa bo. Eden Garden ta habri awo, nan tin lunch. Bin lunch un rato. Bo ta na Piedra Plat, den vecindario Hooiberg unda ku ta, Santa Cruz, drop in mesora. Bin Hooiberg, bin come na Eden Garden, nan lunch ku nan tin pa bo awe, sabroso. Bin un rato. If e mainta ochor, bo desayuno, bo koffie, tei. Hardcore! Sinku or di mardugá, ehersisio, bin. Bin train. Bin train na Hardcore, sinku or di mardugá te ku dies or di anochi nan ta habrí pa abo por hasi ehersisio na Hardcore. Nos ta warda bo. Se, weekend tambe nos ta habrí. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku La Moderna ta pa kusi pueblo. Muchanan a bai skol awe ku nan jeans di La Moderna. I si ainda bo no a kumpra jeans, bin. Bin buska bo jeans, bin buska bo karson pa bo yu. E flus pa mucha tambe nos tin, flus pa adulto, paña pa mucha muhé, muchanan yòn, i tambe pa e adultonan tambe, esta mama ku tata tur. Tur, paña pa tur. Henter famia! Na La Moderna, famia ta bisti bon. Sapato pa mucha, sapato pa adulto tambe nos tin. Bin bishita nos un rato. E bermuda pa bo bisti tambe ku bo mokasin. Ha? Nos tine pa bo aya na La Moderna, pa Kus di Pueblo, den Kaya Grandi. Bo mester serbete, bo mester handdoekje pa ora bo bai gym. Nos tin tur pa bo. Si, si, nos tin tur pa bo aya na La Moderna. Um, Bingo Aruba, djadomingo cinco djatardi abo ponga bingo na bo cas. Anto dies wega, dies ganadó. Prome cu wega, logicamente, nos a saca tambe e e e dies bola di suerte, of bolanan di suerte, y ora bo gana, cu tin bola di suerte den bo bolanan ganadó, ta nifica extra placa riba bo premio. Tambe, Bingo Aruba ta recorda bo cu tur djaweps tin e bingo nobo digital. Shete di anochi via bo telefon bo ta hunga bo bingo. Bai riba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay.away i kla bo ta. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Serbes Balashi, nos serbes nashonal tapa kòrá. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Nan tin awor aki sabornan nobo den supermarket bo ta haye. Bai busk'é. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo unda cu abo yega. Den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Tambe mi kier recorda bo ariba Purina, e cuminda pa bo mascota. Friskies ta p'e pushi, Dog Chow ta p'e cacho. Laga nan biba bon, sabornan nobo tambe riba mercado di Purina. Prolift, Forklifter y tambe Pallet Jack t'ey pa bo di Prolift showroom ta keda na e bowling area. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 5 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Test di sanger ta masha importante pa bo hacié na un laboratorio acredita. Test di sanger pa bo colesterol, triglicerides pa bo check tur. Testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Testnan tambe di suku pa preveni diabetes. Tur esei na Laboratorio Familiar. Yama nan pa mas informashon di bo tèstnan general, asta si bo ta bai saka permiso, nos ta hasi e tèstnan nesesario pa bo. 583 14 15. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e kasino ku adulto y turista ta bishita pa hunga nan wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen ta warda bo? Sí, Molen ta warda riba abo awe. Molen, sí. Molen tin ambiente te ku tres or di mardugá den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Nos tin nan pa bo, tende? Nos tin nan pa bo na Footfit i Birkenstock. E fin comfortnan nobo yega. Sapatonan ku ta kuida bo pia ora bo ta kana. Sigur no? Anto tambe na Backstage Salon bo ta bisa ku nos, anto nos ta hasi bo manicure ku bo pedicure. Ku tambe ta algu importante. Lecha bo pianan, bo massage bo pianan, tur esei ta masha importante awendia. Aruba, Do It Center y Super Do It Center, e lugar kaminda bo ta haya e materialnan pa bo trabounan di karpinteria, plywood rand kòrá, plywood marin, biga, lata, pego, garetia, haladó, martiu, skruf, zink, tur kos ku bo mester nos tine pa bo. Anto tambe nos tin tur loke ta material pa instalashon di koriente, tuberia, kabel i un kantidat di kos mas nos tin nan pa bo aya na Do It Center i Super Do It Center. Tambe na Super Do It Center nos tin un supermarket. Bin hasi bo kompras, bo komestibles, bo karni, bo berdura, bo fruta, pan, nos tin nos bakerynan, pan fresko, bolo, nos tin beleg, delaste un kos nos tin pa bo i na unda na Do It Center i Super Do It Center ku ta warda bo. Tambe na Super Do It Center tin un area di paña. Manera bo drenta na bo man drechi nan ta situá i bo por bai ku bo pañanan tambe. Wington Home Center ta kla pa muebla bo kas kompleto. Sí, nan tin tur loke ta sèt di sala, sèt di komedó, spil, kuadra, mesa di pone den sala, tambe bo ta haya kama di diferente size, kashinan, bin serka nos. Nos tin barnan, manera bo ta wak ei, di quartzstone, marmer of granit, pa bo pone den bo kushina, etcetera. Wasbak, nos tin tur tipo di weya. Bo tin un bar, restaurant, bo kier weyanan bon prijs, awel, bin serka nos pa kushina tur tipo di kuminda. Nos ta warda bo aya na Wington Home Center ku ta habrí. Nos ta ei pa bo. Tambe shownan Cool Squad na San Nicolas. Airco, sí, airconan nobo nobo. E York Special ta warda bo. E York Special ta warda riba bo. 549 florin. Grab un Aux tambe ku double condenser pa 649. Double condenser ku tin. Fria blit blit. Zuiver zuiver manera bo ke na Cool Squad. Ganga na loke nan tin awoki. Grab un Aux y airconan Aux y tambe e York York Special 549 florin. Bai awo bai buska bo airco na prijs special. Candle oil miho azeta, butter kora, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya candle oil. Azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil, etc. Bekwin Lottery, sorteo di diario y super lottery. Tur dia nan tin wega. Ecotec, e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Awor aki nan tin ganga tambe. Baki grandi y prijs special. Kico mas bo ke? Special, special, special shownan. Haci rond di cas limpi, bay cu bo baki. Benta tur cos den baki. Bakinan di dies yarda, 325. Diescinco yarda, 425. 20 yarda, 525. Benta cos, nos ta bay cune. Esey ta Ecotec cu tin su special pa e pueblo den momentonan aki. Auto car, auto nobo bo ke? Bo ke un SUV? Ku bo por paga? Wèl, bai Alto Car buska bo outo nobo. Alto Car ta warda riba bo awe. Alto Car, LG Smith Boulevard, SUV 32 mil eldo. Tambe bo ta haya SUV Changan aki pa mama, nèt bon. Un sedan, bo ta haya pa 29 mil florin. Automatic tambe. I e jeepnan bunita aki, ya bo sa, e bou 202, ta bai 69.990. Kiko mas bo ke? Bai buska bo outo awe. Na All to Car. Campeon Self Service. Tende, awe mainta e jampou a caba, pero a bolbe yega mas jampou fresco. Bay busca bo jampou na Campeon. Jampou fresco, bo ta haya mulato tambe, mulato, dorao, mahi mahi, picuda na mochi, filet di pisca, nada na di weso, puro filete, cabes cu one stick. Bai kampion! Bai buska bo piská! Piská kòrá di plato! Kampion ta warda bo! Brazí na mochi! Tremendo piská! Bai bishitá kampion pasobra nan ta warda ariba bo awe na kampion self service ku e piská. Te ku tres or. I kòrda si bo yo pika banana, pan dushi, tambe bo ta haya e frio! E frio sabroso! E frio! E frio! E frio! Si si! E frio i lechi, strawberry, piña colada, grape, Tambe bo ta haya pistacho di pinda. Bin, kampion t'ei pa bo ke frionan sabroso i tan gustá. Smart System Security, Bo alarma, bo kamera di seguridat ta di Smart Systems. Kòrda ku nan tin smoke detector, algu mas importante, pasobra den bo soño algu bo pasa, bo no kier, mi no kier, ningun hende kier. Pero tin bia den bida kosnan por sosodé, un smoke detector ta zona asina duro ku ta lanta ofi soño na un bon momento ku ainda bo por skapa bo kas si algu sosodé i skapa bo bida ku ta mas importante. Yama nan awe na 588 4259. Island Finance, Bo mester un préstamo? Island Finance tin bo préstamo pa bo. Plaka pa bo hasi bo bo bijbouw na kas, basha un vloer, kumpra bo konan pa skol, tur esei Island Finance tin pa bo. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida ku un par di aña. Sí, pasobra e ta kontrolá bo preshon, e Oxi Plus ta tene bo suku kontrolá, e tur kos, bo triglicerides, etcetera. Buska bo Oxi Plus na botika di servisio. Anto bo ta bebe kuater pa dia i kla bo ta. Tambe kòrda ku Oxi Plus, kumprando na botika di servisio, bo tin chèns di gana tambe un stay den hotèl. Kooiman, bo mester material di construction? Awel, bai Kooiman bai kumpra bo kosnan. Arma bo kas paden i pafó ku e materialnan di Kooiman. Kooiman ta habri shetor di mainta, nan ta sera shetor di anochi. Traha trempan, trempan ta benta. Kooiman ta habri trempan. Tambe, djadomingo nuebe pa dos, bo ke hasi un kambio di baño, nan tin modelonan di baño, bentana, tur loke ta kosnan pa bo garden. Bo ke hasi un hardin bunita, nan tin konan pa bo pone nechi. Bo mester di ice jug, nan tin ice jug pa bo. Bai Kooiman bai buska di bo awe. Meskos mi kier a bisa bo ku e restaurantnan di Wine and Dine ta kuminsá pabou di kurá di airport, Surfside Beach Bar. Tambe bo bai aki na Ke Pasa den Wilhelminastraat bin lunch awor aki. Bin lunch. Tambe bo por dinner na Ke Pasa. Tambe Café de Plaza ta warda bo. Café de Plaza ta na Seaport Market Place. Nan ta warda riba bo. Bo bai bani hotel. Bo por haya Sopranos Salt and Pepper ku tin un tremendo desayuno ruman. Un lunch y un dinner tremendo tambe na Salt and Pepper. Corda riba Tango pa bo dinner, carni sabroso. Tambe bo ta haya Fishes and More cu tin bo pisca cu e chef Bruno ta prepara un bon pisca pa bo. Hadicurari tambe t'ey, Jaco, Janella tur ta prepara, nan ta chefnan di Hadicurari pa prepara bo cuminda pa bo hunto cu e team completo di Hadicurari. Bai bishita nan, come dushi, nan tin un tremendo pizza, nan ta horne pafó brother, den un forno, tremendo. Tambe bo por haya Mumba, cu tambe ta sirbi e pueblo di Aruba. Bin, ambiente, desayuno, lunch, dinner, ambiente den ora di anochi, tur esey aya na Mumba, cu ta warda bo. Aruba tambe corda ariba loke ta e Airtec cu tin airco pa bo. Bo mes sa y nan tin awor aki ademas di airco nobo nan tin pa bo tambe shownan kier a bisa bo mesora un seminario mas importante di e marca renombra Midea y e ta completamente gratis un seminario gratis pa tecnico y no tecnico. Djamars dia 26 di agosto. Shetor, Shetor di anochi na API. E tema lo ta e ultimo di split units y tambe gas R 32, cu ta mas importante pa bo sa. Inscribi di bia na Airtec pa bo no keda afo. Ocho, 583 9944 of WhatsApp nan, reserva bo luga, 592 2540. Esey e ta. Apex ta keda na Barcadera, anto nan tin cement, Nan tin santo, nan tin klinkers, pavers, pasa na Apex, kumpra bo materialnan ku bo mester pa bo ranka sali ku bo trabounan ku bo tin ku hasi. Post Aruba NV, bo mester un servisio korporativo pa bo kompania? Awel, 592 0804. Trabou di kurir i bouda, laga nan hasié pa bo. Post Aruba NV ku servisio korporativo pa bo kompania. Blossoms Restaurant, 586 3388. Awor aki ta na bo 25% di descuento como local pa bo pa bo pa bo bin come e mes di teppanyaki riba e menu regular. Bin come dushi na e mes di teppanyaki. Bo dilanti ta cushna, nan ta entertain bo tambe aya na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un accidente, yama nan mesora, un seis sinku. Nan ta bin documenta tur cos y e proceso pa drecha bo vehiculo ta bay mas rapido danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restoration Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, yama A to Z awe. 741 4810 ta e number di telefon di A to Z. Pa asina nan bin drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur cos cu tin di haber cu dak. Tambe A to Z kier acorda bo cu nan tin pa bo e Trabounan di construction tambe nan ta hasi, bijbouw, basha vloer etc. Tur esei ta parti di trabounan. Bo por yama nan awe, 741 4810. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta ei pa bo kaminda ku nan por yuda bo ku e trabou di move un container di un lugar pa otro. Tambe nan por yuda bo ku e trabounan di rosa tereno, edificio Bash'é abou, lanta tur kos, bai kuné. Laga e tereno kla pa konstruí di nobo. Office Systems, Tur kos pa ofisina, ta aki bo ta haye. E supermerkado pa tur kos di ofisina. E stul di setondes. Tambe bo ta haya agenda, pen, markers, katabeltjes, schrift, tur kos pa skol, tur kos pa edukashon, tur kos pa ofisina, ordeners tambe, nos tin tur pa bo. Pasa bishita nos na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Nagico ta sigura bo vehíkulo, sigura bo propiedat, seguro di entiero i tambe seguro di seguro di entiero i tambe seguro di biahe. Bin seka nos. Bin sigura bo mes seka nos aya na Nagico. CarQuest ta warda riba bo, kora bon, CarQuest ta ei pa bo ku e tur loke bo mester pa laba bo auto, laga bo auto shine. Bo wiper, bo tapijt nobo pa pone na bo auto. Bo tapa di wiel pa landa e style di bo auto. E taira pa bo auto, bateria pa bo auto, tur ta warda bo na unda? Na CarQuest. Bin, nos tin azeta tambe, oil filter, air filter, fuel filter, tur ta warda bo na CarQuest. Fast Ticket den Branch ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? 583 5353 Yama nan awe pa bo sa mas o menos kiko ta kiko. Nan ta keda pariba di Wendy's Boulevard. I nan nan ta situá. Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, Ecogas tin bo bòter di gas chikito pa asina abo por hasi bo barbecue òf kushina bo kuminda manera bo ke. E ta keda na Tanki Flip, net despues di e net despues di e rotonde di Tanki Flip bai nort, einan e ta situá, anto nan ta warda bo. Meskos na San Nicolas tambe bo ta haya Ecogas patras di ex planta di refresco. Bai saka nan, paga ta bentana, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. I manera bo bisa bo, Kampion ta habrí te ku Kampion ta habrí te ku tres or. Sí, ku piská. Ta warda bo. Ora ki pasa bishitá nan, pasobra nan ta ei pa bo. Te ku tres or e señora ta warda bo, señora Mercedes ta warda riba bo pasa bishitá nan un rato. Laga nos bai kontinuá ku algun informashon mesora ku nos tin pa e komunidat di Aruba pasobra e situashon ku a tuma lugar na Mumba ta algu ku meresé kastigo pa esnan ku hasié. E ta un kandela shownan intenshonal. Intenshonalmente a sende kandela aki. Anto esnan ka hasié, bo ta bin disfrutá di loke ta e ambiente di Mumba, anto bo ta haya e tipo di individuonan aki, kriminalnan aki, ami ta yama nan kriminal, esaki ta e grupo, esaki ta e gainan ku ta bai, anto bo ta wak kon nan ta Graba kiko anto wak kon e gai ta kana bai sende e gazebo na kandela. Wak e, wak kon e ta kana bai. Gainan tòf nan ta no. Ora bon, nan ta bin, esaki ta gainan, esaki ta peliger di turismo. Esaki ta gainan peligroso. Wak kon, wak ke ta hasi. Wak kon e ta bai i e ta graba. Awor outoridat tin tur kos ta warda e momento pa nan tira man riba nan. Ta warda pa tira man riba nan. Kastigo, wak kon el a sende aki, wak kon el a sende. Nechi nechi, su lighter, ha, su light di huma cheiba, di dal su wit, su pito, anto e ta sende pito so. E ta us'é tambe, wak ku el a sende lugá na kandela aki, wak. Awor e ta kore bai. Kobarde bo ta! Kobarde! Ba pa, ba ke ta kontento awor? Ba kiba e lugá. Ba ke ta kontento? Awèl, awor aki nos tin ku haya sa ken bo ta, pa nos pone bo nòmber ku bo potrèt. Wak koki, un desaster grandi. Ta loke hende aki a kousa. Wak koki, wak wak. Bo ta kere normal. Gewoon pa smak. Bo ta kana rond. Bo ta disfruta na Mumba. Bo sta un peliger p'e turismonan, p'e turistanan. Anto awor ke bo sta bai, anto bo sta sende luga na kandela. Tristu, tristu, pero mi ta spera ku polis no warda mas pa pone man ariba e kriminalnan aki. Anto, no, no. Anto, bo mes sa, por ta esaki ta loke bo kier a kousa ku asta turistanan ta manera bai riba TikTok, anto bai pone e tipo di konan aki pa nan por ta a bosonan a hasi un daño grandi. Bosonan ta e peligernan ku tin pa turismo. Mester pone boso nòmber, mester pone boso potrèt. Pasobra esei ta e kastigu ku boso meresté. Pueblo mester wak ken ta e kriminalnan di turismo, ken ta e hendenan ku ta hasi daño na nos turismo, na horeka, na kompanianan akuátiko. Esaki ta e gainan. Wak nan aki. Pero tin otro kameranan tambe ku a graba nan di kara tambe. Pues, pa bo sa ku mester kuminsá piki nan, anto lihé, lihé, pasobra. Mi sa sta pa pret bo sta hacié of ta pa mustra cu bo sta homber, pero cu boso me un lighter di hunga boso yerba, boso ta cende gazebo na candela, causando daño na negoshinan. Tur cos a bay perdí. Danki Dios no ta tin biento, cu biento a cay full e mardugá ey y paso si no e lo tabata un desaster mas grandi pa e vecindario aki. Hopi hende a purba paga candela, brandweernan tambe a yega, pero e gazebo a bay full, causa daño tambe na un oficina cu tin eynan, pero danki Dios tin cameranan di seguridad pa asina pone man ariba e cobardenan aki cu merece castigo, anto castigo fuerte. Y boso prepara paso nan, si nan no a piki nan caba, mi ke sa, mi check cu mi amiga di cuerpo policial, si e por duna mi informacion, si ya caba pone man ariba e criminalnan aki, si ya caba pone man ariba e criminalnan aki, por ta ya pone man riba nan caba, paso nan merece di worde cera, cera, castiga, y nos mester haya nan nomber pa nos menciona e pueblo, pa e pueblo sa ken nan ta. Bo a comprende? Ta importante. E hende aki bo tin ku eksponé nan. Eksponé nan. Pero nos a kombersá ku hendenan di Wine and Dine. Pasobra E lugá aki, danki Dios ku Mumba no a sufri daño. Bo komprendé? E tabata, el a kusa bani pariba, kaminda ku tin e gazebo unda tin un watersport ku su ofisina ta handle. Einan ta kaminda ku a bai pèrdí. E por a bira pió si ta tin hopi biento, pasobra e kandela lo a kana bai pabou i e lo a koi Mumba tambe. Danki Dios e kos a keda bou kontrol, pero hopi daño material perhudiká for di operashon e banda, pero e kriminalnan aki no meresé libertat pa wou. Nan mester wòrdu será. Mi ta spera ku aki rato mi wak mi telefon, mi tende ku nan a pone man riba nan kaba i nos mester sa ta ken nan ta. Pasobra esaki no por. Esaki ta un atentado kontra horeca, un atentado kontra nos turismo. Esei ta loke ta. I e gainan aki meresé di wòrdu será. Nan meresé prizon. Meresé. Laga nos wak un rato kiko ta loke nos amigunan di Wine and Dine ku ta traha ku arma i kuerpo pa sirbi nos turistanan tur dia tin di bisa nos ariba e atentado aki. Dus ayer anochi 12 or, 12 or 15, kwart over 12, e candela ta bira hopi grandi, nos tin un palapa akinan, bo ta drenta Mumba, bo tin un, nos tin un palapa cu un sign, en ya, candela ta den dje. Nos ta yama directamente brandweer. Nos ta hopi lucky e dia ey pasobra ya awo nos tin nos ta haña biento un tiki bek, pero ayera e biento ta hopi tiki en e biento tambe ta di otro banda, fe di lama bin akinan. Dus ya bo ta just imagina e full candela ta akinan, e biento ta bay aya, e full palapa por ta e e e palma el a el a bay cu candela, pero danki Dios nada ta pasa. Danki di brandweer, e full departamento di brandweer. El a bin hopi lie, el a bai hasi tur kos lie. Beinti minuut full kandela ta ta bai. Ya despues nos ta hasi limpi, nos ta drecha un tiki. Ayera te tres or di mainta nos ta nos ta traha kinan. Ya diesdos or ta un ora si nos nos tur nos nos turistanan ta ta na bar. Bar di Mumba ta habri te un or den siman. Danki Dios niun hende ta gewond, niun hende tin nada, tur hende ta bon. Danki pa e hopi kolega di mi ku ku yuda ku hopi awa, tambe e security ku tur hende. Hopi danki, danki di brandweer. Ya, awe mainta nos ta directamente nos ta drecha e full casebo, e full palapa, nos ta kita, te ainda bo ta wak hopi kos preto di di candela. Pero ya, ban spera seman aki nos ta kuminsá bèk ku un ku un palapa ku nos sign en ya, ban spera tambe e polis su investigation ta ta bai lié. Dus ya, nos no sa te ainda, nos no sa nada, pero polis ta bezig kuné. E mumba ta mumba, dus mumba ta palapa, nos ta hopi voorzichtig ku ku tur kos, ya. No, nos ta pensa e ta echt un hende hasi pa malo, pero ya, nos no sa ainda, polis ta bezig kuné, pero no, nos ta drecha tur kos bek ku Mumbai style. Esei ta pues mas o menos e idea ku nan ta splika kiko ta loke sosodé. Manera bo a bisa bo, e biento a kai e dia ei, danki Dios ku biento a kai i asta e biento tabata di otro banda i a wanta e kandela un lugá. Si no, e koki lo a bira un desaster e dia ei. Pero mi ta pendiente aki rato pa wak si nan a pone man ariba e hendenan aki kaba pasobra si ta bon nos por laga e hendenan aki kana pafó. No por laga nan kana pafó. Ta momento pa pone man riba nan. Ata nan aki. Mi ta mustra bo kon e gainan aki ta kana. Nan ta kousa maldat den e área turístiko. Nan ta buska un deporte pa hasi, nan ta buska un kos pa hasi, un estudio, bo ta bin disfrutá di e ambiente ku tin e banda, anto bo ta bira bo ta sende kandela, gewoon asina aki e gazebo ku bo mes un lighter ku bo ta usa pa sende bo wit. Anto kesei bo ta pa bo ta un kos grandi pa hasi, pero nos ta bai menshoná bo nòmber pronto, pone bo portrèt pa pueblo wak kiko ta loke bo a hasi. Pasobra Bo ta bai disfrutá di e ambiente ku tin ebou, anto bo sa hon sende kandela, sende gazebo na kandela, manera nan pasa, nan gana un daño grandi atras. Pero, danki Dios, Mumba ta sigui drai sin problema. I djei kore bai manera poko kobarde tambe. Bo ta kere ta normal? Pero laga nos bai kontinuá. Nos tin mas informashon. Pa e comunidad di Aruba. Mi tin cu manda un saludo pa mi amigo Johnny di Taxi 237. E ta, imagina bo, Taxi 237, mi amigo Johnny. E ta te na Pereira, na Pereira na Colombia, einan e ta pero den sintonia. E no ta hera enfoke awe. Ke men pa bo sa, kanti kaya e ta ku su telefon den su man. Tambe mi tin ku felisitá Joe Meli Snake, fiel oyente tur atardi na Hulanda ta sigui nos noticiero. Awel awe ta na Aruba. El a bishita su mama y su tata, Magali Snake y Goey Snake. Nan yu, nan prinses ta na Aruba y pronto lo bay bek Hulanda y el a bin celebra su birthday tambe na Aruba. Tamen Jomi trece, Jomily trece, mas ku no pida bolo pa mi no, ya bo sa, manda bo tata ku bo mama ku pida bolo pa mi, ha, pabien y danki pa sigui nos tur dia pa keda bon informa ora bo ta aya na Hulanda. Laga nos bay sigui e rato pasobra Nos tin den studio den momentonan aki XZ. Ok, e amigo aki Richardson ta un dje bringadónan ku ta bai tei na e pelea di djasabra awo den Aruba Juniors. Ke men ta bai tin peleanan pisá i e ta na Aruba huntu ku su tanta fi Hulanda bo a bin no? Sí, di Hulanda. Bo a bin di Hulanda. Sí. I bo ta kla pa pa bo ta bringa pa den nòmber di Aruba? No, pa Hulanda mi ta Pa bringa. Hulanda bo ta bringa. Pero, di Ke men, Aruba bo ta mi un, bo ta un representante di Hulanda ku tin Sí. bringa kontra bringadónan Di Colombia. di Colombia. Ke Sí. men esaki ta un, bo ta, bo ta Arubiano? Nací na Aruba? Sí. E ta biba na Hulanda, train na Hulanda, bringa na Hulanda. E ta bin representá Hulanda kontra Colombia na Aruba dia 23 na Aruba Juniors. Shetor porta ta habri i 35 eldo pa entrada. Pa bo sa, ke men Konta nos, kon prepará bo ta, ruman? Kuantu tempu bo tin ta bringa kaba? Kuantu tempu? Mi tin tres aña kaba bringando ku mi team Kickboxing Fearless na Hulanda. Ah, kaba si un team e abou nan? Si, un team. Kon ta ke deporte e abou nan? Deporte na kickboxing na Hulanda ta hopi grandi. Un di e sportnan mas grandi na Hulanda mi lo bisa. Kuantu tempu bo ta dediká den bo spòrt pa bo ta bon prepará i un bon bringadó? Den mi spòrt? Kuantu tempu mi ta train kaba? Kuantu tempu bo ta spend den bo i dediká hinka den bo den bo deporte? Pa siman por ehèmpel. Pa siman mi ta train minimal un sinku be pa siman. Sinku be? Ya. Kasi dos ora di train. Ya. Mi tin un reis kasi dos ora for mi kas pa bai train. Dos ora bai bin. Desei ta kuater ora pa dia pa mi bai bin. E ta stroba bo? No, yo. Y bo ta studia? Y mi ta studia, si. Tremendo. Ki bo ta studiando? Awor aki mi ta bay sport coordinator. Ah, si, Na Hulanda, si. si. Hopi bon. Bo ta keda den deporte? Si, keda den deporte. Hopi bon. Cuanto aña bo tin? Awor mi tin diesseis. Diesseis aña, ruman? Diesseis aña, si. Roto mucho bo ta, ruman. Si. Ke men cu diestres aña bo a cuminsa haci deporte? Si, cu diestres aña. Awor e guy cu ta bini di Colombia aki, cuanto aña e tin? Mi ta kere tin diescinco. 16 aña, 15, 16 aña. 16, Men si. mesun level ku bo. Si. Anto bo tanta ta, ta bo coach? Ta, e ta, e ta pusha bo? No, no, ta un grote supporter. Ta Un supporter, Ja. grandi. E, Si, grandi. E ta grita. Si, grita. Hunto ku tur. Tremendo, tremendo. Señora Coway. Bon, bon, bon tardi. Kon importante ta bo bo steun bo sobrino den esaki? Super. Si? Super, si. Mester paso mi ruman a bai con el studia na Hulanda. Nan tin seis aña caba e bou. Sí, seis. El a cuminsa eigenlijk train di chikito kinan. Gewoon train. Anto aya bou sowieso el a expand. Tin mas prof. Sí. Sí. Anto nos ta hopi proud cu nan a invit'ele pa bin bringa. A invit'e april, cos a bai bon, a invit'e atrobe. So sowieso kinan mi ta move soporte mas cu mi por. Haci tur cos pa su back up su fans. Famia completo ta su tras, pero e mester mas fans pa ora e crece bira mas grandi. Ke men keda e tin su famia grandi ki bou tambe? Si. Si. Full famia ta Grote kinan. support. Si. Si. Y djawo pa djasabra, kico ta bo plan? Awor plan ta gewoon geniet cu famia, train. Train. Pa keda riba peso. Come ya. saludabel. Ya, keda focus. Kiko bo ta come, ruman, pa bo keda riba peso? Manera bo ta bisa. Kiko pa bo ta riba peso? Bo mantene bo peso? Ya, gewoon mantene pas pasobra mi ta vet kaba, mi ta riba peso, dus mi no tin hasi hopi. Gewoon come light y no hasi dimas gewoon. Siña mi kiko ta come light, no? Ya, mi ta gewoon come Ya, awor ki e dianan aki mi ta gewoon comiendo light cu aros, un galiña cu bendura gewoon na banda. Y train? Ja, y train. Duro. Si, sowieso. Core, condicion ta importante, no? Si, hopi importante, ja. Bo ta invita bo hendenan pa bin sostene bo dia Si, 23? Abo, si, abo di sowieso. cuanto pelea bo ta? Si, mi no sa, pero mi No ta sa. kere mi lo ta un di e lastonan. Un dje, si, un dje, un dje, un dje topnan anto. Si. Tremendo. Mi ta contento pa bo. Y con bo por stimula otro hobennan pa, por ehempel, e gainan cu ta sende candela n'e pa haci deporte aki y leu mai e maldad. Ja. Ah, e deporte ki ta dushi? Si, sowieso ta dushi, pero mi no ta bisa lo e ta pa tur hende, e ta pa mas hende ku tin disiplina, ku ègt stima e sport pasobra bo ta haña sla, e ta hasi doló. E ta hasi doló. Pero ya, bo tin ku bai dor gewoon. Asina bo tin ku siña, no? Si, asina bo ta siña, bo tin ku bai ku doló. Tin biaha e pelea, e mihó bringadó no ta esun ku ta tira mas sla, ta esun ku ta wanta mas sla. Precies. Pasobra bo tin ku keda riba pia. Haya sla i keda riba pia. Esei e ta. Pero y y tin boso grupo ta grandi, hopi mucha ta train na Hulanda cu boso? Den ki stad boso ta train? Nos train den Wassenaar. Wassenaar? Si. Esei ta den den leu fo'i. No, e ta um, rond Den Haag nee. Ah, rond di Den Haag? Si, rond Den Haag. A wer, mi ta bai busca manera di bai bishita bosnan Si. par di ora pa. Ja, nos grupo na kickboxing Fearless. Ja, en ta hopi hopi grandi, pero e hendenan ku nos tin einan ta di hoge niveau. Nos tin e Donovan Wisse, E ta Glory kampioen di middleweight, zevenvoudig. Nos tin yen otro kampioen di otro organisatiesnan tambe overal di mundo. For Japan na Suriname, Hulanda, Griekenland, tur kaminda. I bo skol ta bai bon? Si, skol sowieso ta bai bon. Ta bai bon i bo ta sali dos ora bai i dos ora bin bek pa bo hasi bo deporte. Kuater ora. Si, kuater ora, ya. Mi ta contento pa bo ruman. Y cabo bo school nan, esey ta mas importante. Sí, sowieso. So mi ta sigur cu bo no bira bo bek tampoco, bo ta keda traha bou nan. E bou nan mester ey pa traha. Pero mi ta con- ah? Depende, no? Depende? Depende con e ta bay. Si bin lanta su school di kickboxing, Ah, lanta sí, e tambe por ta to. bon. Sí, tambe por, sí, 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 ta su por. sport coordinator ta amplio. E ta young, e tin, e ta coge hopi experiencia. Ta hopi cos si por haci cu sport coordinator, duna les, everything. Ke men, shownan HZ. Richardson ta hunto ku su tanta kinan Westfalia Lopez pasobra nan ta bai e ta bai bringa dia 23. Anto bo buska bo ticket pa bo tambe bin mira e pelea aki na Aruba Juniors e ta bai ta. Ke men no perde y e ta kla, su kondishon ta kla y e ta manteniendo su peso pa asina e por bringa. Bo tin hende pa gradisi? Ya, mi lo ke pidi danki na tur e sponsorsnan ku a yuda mi. Sowieso mi team Kickboxing Fearless ku mi coach Dave Davis y un hende ku a yuda mi hopi, un di mi grote sponsorsnan ku a yuda mi, Dwayne Raven, ku yuda mi ku pasashi, ku vervoer. Y un otro kaminda ku a yuda mi pa ese dia tambe, Eagle Beach Resort Aruba, tambe a yuda mi ku ese dia. Otro kaminda di ku laga mi yuda mi ku koe kome, Los Cafeterios. O-News y hasta Hyatt Regency. Regency Aruba tambe yuda mi hopi. Y hasta un otro coach cu tambe ta yudando mi train, Clayton Raven, the Golden Boy, tambe ta yudando mi train, yuda mi keda focus, train mi technieknan pa mi fight. Y sowieso mi famia, mi grote support, mi famia na Hulanda tambe, mi oudersnan, mi rumannan. Ja, mi tanchi sowieso Bo kina tanchi ku t'ei. ku yuda mi hopi. Right. Y danki na Muay Thai Association tambe pa Ja, invit'é pa invita mi. na e grote event. E ta un Ku nan mi chans pa un bringa. steun, si. Anto ya bo ta asina bo ta pone e hobennan krese tambe den e sport tur kaminda di mundu. Hopi bon. Mi ta kontento pa boso. Ja. Masha Éxito danki. y djasabra Haci un bon papel contra Colombia. Sowieso. Sowieso. Ta representa Aruba, pero e ta representa Hulanda, pero ta Arubiano e ta. Su curason, su sangre ta Arubiano. Sí. Mooi. Bai afo ta Aruba te den su curason. All right. Hopi danki. Ja. Éxito. Danki, danki pa bo Cos bon, espacio ha? tambe. Danki. Danki pa tin mi. Shorty, mientras tanto, Alá del Orbe ta den e aquarium di Parlamento n'e momentonan aki, anto e ta hunto cu Minister Wendrick Cecilia. Paso Minister Wendrick Cecilia a pidi oposicion awe pasenshi. Nan ta manera nan atras ta kishiki. Nan por para keto ora nan ta scucha Wendrick ta papia. Nan atras ta kishiki, anto Wendrick sa, Rustig, laga mi contesta e preguntanan. Pero Ora bo perde poder, aparentemente ora bo perde poder, bo atras ta kishiki anto bo no ta para ketu riba e stul. Anto bo ta haya nan ta grita. Un voorzitter di parlamento ku nan a baha ta un di nan ku ta grita patras. Mi amigu Edgar Vrolijk Gachi. Ku su chalapi preto a bin trempan bou bachi, anto bes hasi desorden den parlamento, nan ta grita, nan por para ketu. Laga e hòmber papia no, e hòmber ta splika bo, e ta kontestá bo, pero alá ta kuné pará den e aquarium, papia ku nos un rato, kiko ta kiko awe alá? Pero alá ta kuné pará den e aquarium, papia ku nos un rato, kiko ta kiko awe alá? Danki Speed, nos ta den Aquarium manera bo a bisa y nos ta conhuntamente cu Minister Wendrick Cecilia kende ta bay conta nos un tiki over di e reunion cu ta tumando lugar aki den Parlamento e presupuesto supletorio. Laga nos combersa un rato cune despues di manera bo men a bisa ta un poco rabia cu oposicion pasobra nan no ta laga e papia pero awor aki si nos ta pone e papia un rato. Con bay Wendrick, konta nos kon a bai ku e presupuesto. No, un felis merdia la, un felis merdia pa Speed den studio, tur esnan ku ta sigui e programashon di Enfoke awe tardi. Awe nos ta trata den e sala di Parlamento di Aruba, presupuesto supletorio. Nos tur por kòrda bèk e presupuesto ku a introdusí pa Gabinete avp Futuro den e promé dia di trabou ya kaba huramentá i trata e presupuesto i trese tambe proboká kambionan grandi pa mehorá e Kalidat di bida di nos hendenan pa duna bèk na nos komunidat. Awe lokual ku nos ta trata ta un kambio di e presupuesto ei. Ta kambionan tékniko, atministrativo, den un sentido spliká, no muchu detayá, lo mester ta un kambionan ku no lo mester tuma hopi tempu. I den e kuadro aki e presupuesto ku a wòrdu introdusí nos por kòrda bèk un oumento di reparatietoeslag pa nos penshonadonan, reduksí tambe lokual ku ta e tarifanan di aksensia riba gasolin. Pa un intento pa tambe establesé un liña di kualke gobièrnu aki ke sigui, kual ta invertí den elevá eksperensia di bida di nos hendenan, invertí den poder di kompra di nos hendenan, tambe motivá e grupo mas vulnerabel finansieramente pa nan por wòrdu fortifiká finansieramente tambe. I den e kuadro aki nos por kòrda bèk tambe ehersisionan ku a wòrdu hasí kontraste na e gobièrnu anterior ku a redusí e kantidat di personal, a bah'é na 23, tambe a redusí e kantidat di ministersnan ku tambe a krea espasio finansiero pa bo por duna bèk tambe, al kontrario na gobièrnu anterior. Awe nos ta trata un kambio ariba e lei aki, kambionan tékniko, lokual ku boso mester indiká lo mester un tratamentu di presupuesto ku kos ta mester bai enkaminá Hopi zakelijk manera nan ta bisa, pero den sala di parlamento di oposicion hopi di nan sapatia, hopi di nan ta of no por soporta e hecho cu awe comunidad ta condena nan den e banki di oposicion, comunidad ta condena nan den e banki di oposicion pa un motibo, pasobra gobierno ta un refleho di su comunidad y comunidad di Aruba a escoge pa su mes un gobierno nobo, Gabinete avp Futuro y awe a base di principionan basico conecta cu nos comunidad awe ta hibando un gobernacion di calidad cu e comunidad aki merece. Awe locual cu nos a resalta den tratamento di presupuesto supletorio aki ta e aumento di e pension cu 250 florin atrabes di reparatietoeslag. Nos a resalta tambe e reduccion di locual cu ta tarifa di accijns cu 10 cent. Nos a resalta tambe e aumento di bijstand, e aumento di kinder, schoolkindertoeslag. Tur esakinan, e pakete di asistencia social cu a introduci pa Prome Minister Eman, compaña tambe pa Minister di Asuntonan Social, Minister Mervin Weyt-Ras. Tur esakinan ta aspectonan, ta reformanan grandi ku a wòrdu hasí kaba den tres pa kuater luna di gobernashon ku ta duna un refleho kaba un direkshon di unda nos ta bai ku gobernashon di Aruba. I bo ta mira tambe un gobièrnu presente den bario solushonando problemanan di hende. Mi ta mira tambe ku oportunidatnan grandi ta wòrdu krea nos minister di deporte, enseñansa ku un anunsio grandi pa Aruba ku un anunsio importante tambe pa turismo di Aruba nos ta bai tin i ta anfitrion di locual cu ta un torneo internacional akinan na Aruba. Logronan grandi di un minister, minister Croes den e caso aki. Bo ta mira cosnan grandi sosodiendo caba den corto tempo di gobernacion, esaki ta indicativo caba di kico Aruba por spera di su gobernacion. Pero esaki e presupuesto supletorio cu nos tin actualmente ta bay pa tres dia, esaki ta e motibo dor cu ta haya hopi pregunta na e minister? Si, sigur, riba locual cu lo mester un trato, un tratamento di presupuesto. No muchu Bo por bisa hopi tékniko, hopi zakelijk. Kambionan ku a wòrdu hasi ta kambionan atministrativo. A risibí un kantidat di pregunta, listanan largu, preguntanan no relatá na lokual ku ta presupuesto, preguntanan polítikamente hasí i manera nos ta indiká tipo di preguntanan aki no ta elevá nos pais, no ta duna un kontribushon positivo na nos pais. Ta simplemente brua tera, ta hasi polítika barata i tur esakinan ta kosnan ku nos no ta aprobá. Lokual ku nos tin ku hasi ta atrabes nos a bini pa hasi un trabou serio pa nos komunidat i lamentabel den e kaso aki di oposishon no por a mantene nan mes na esaki pa hiba un polítika serio pa Aruba, a hasi un kantidat di preguntanan ku kontekstonan polítiko i awe nan a haña nan kontesta den sala di parlamento, algun a wòrdu hasi por eskrito i otronan nos a kontestá nan staande vergadering. A inisiá ku minister Herdé, kontinuá ku minister Waitraas. Despues minister Dowers tambe a contesta, mi persona tambe a duna contestacion, minister Croes tambe, minister Wever y actualmente prome minister ta contestando locual cu no a wordo contesta por escrito. Papiando di contesta, hopi di nan keho ta cu preguntanan cu ta wordo haci no ta wordo contesta, no tin transparencia den e gobierno. Esaki ta completamente robes. Awe mes nos por indica cu for di Ministerio di Turismo y Labor a entrega contestacion ariba Preguntanan ku a bini for di Parlamento, Esaki ta algu ku nos ta konsiderá hopi importante. Parlamento ta keda epicentro demokratiko di nos pais. Nos ta aserká esaki manera mi a indiká, resaltá, nos a habri nos disertashon awe mainta rekonosiendo e importansia di ta den Parlamento pa responsabilisá bo mes, pa kontestá pregunta i esaki nos a hasi awe tambe i por eskrito tambe nos a kontestá e diferente preguntanan i esaki ta remarkabel pasobra Mi ta wak awe sintá den sala. Honorabel miembro di Parlamento Oduber, danki Oduber, ku ta kuestioná ku kontestanan ta wòrdu duná ariba pregunta den su periodo. Si nos bai wak bèk, ta mas di si bo kategorisá for di 2017 te ku na su último periodo di gobernashon, mas ku 50 por siento di preguntanan e no a kontestá. I esaki nos ta hasiendo kosnan diferente, distinto, i den e kuadro aki nos a perkurá ku pa mayoria di e preguntanan risibí un kontesta awe. Y lo demas nos a contesta nan den Parlamento mes. Loke nos por bisa si cu awe ta ta tratando un un presupuesto supletorio, dus no e no ta e presupuesto general di Aruba, dus cierto cambionan cu ta wordo haci na e presupuesto di Aruba, corecto? Corecto, corecto. Esaki ta ahustacionnan minimal, cambionan no drástiko ku ta wòrdu hasí atrabes di e siklo presupuestario. Bo tin un presupuesto ku ta wòrdu introdusí, presupuesto ta wòrdu tratá, aprobá pa Parlamento di Aruba. Nos komo gobièrnu gabinete di avp Futuro a introdusí un presupuesto, a wòrdu aprobá dor di Parlamento, awor aki ta bin bèk Parlamento pa hasi ahustashonnan minimal den lokual ku ta trata e parti tékniko atministrativo di un presupuesto. Bon, ok, Speed, asina aki tambe nos por a kombersá ku Minister Wendrick Cecilia, kende a duna nos informashon durante e aktualmente ta tratando e presupuesto supletorio. Nos bai pasa un rato pa studio, Enfoke, tabata un plaser di parti di boso amigo servidor Eduardo Delorbe, tras di cámara Diego Lugo. Ya bo sa, nos ta bibu y directo ey for di Parlamento di Aruba, conversando un rato tambe cu Minister Wendrick Cecilia, cu awe manera mi a bisa bo, e di, el a bisa e, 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 e cabritonan cu doló den Parlamento, cu no ta duna bo chance di papia. Nan ta, nan tin cu, ora cu bo perde poder, bo bay den oposicion, aparentemente bo, bo, bo atras ta kishikindo, bo por sinta keto, anto cu ta molestia bo, bo ta keda ay, ay, y grita aki, grita aya. Bo ta kere mi? Wak aki, wak aki, wak aki kiko pasa we. Nan ta duna e hòmber un chèns di papia, ruman. E hòmber ta kontestá pregunta, nan ta duna e chèns di kabi kontestá preguntanan ku nan mes a hasi. Imaginá bo. Pero laga nos wak un rato pueblo bo bo mes mira. E siguiente preguntanan ku a wòrdu hasí, señor presidente, E siguiente preguntanan ku a wòrdu hasí, señor presidente, ta ta den e área di labor, señor presidente. Señor presidente, dame un chèns pa mi kontestá mi preguntanan, señor presidente. Honorabel miembronan di Parlamento ta papia. No, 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 hermano, sinta scucha cu pasenshi. Señor Presidente, pa locual cu ta trata e maneho laboral di pais Aruba, Señor Presidente, nos ta bay ta, nos ta bay ta, Señor Presidente, hopi breve den esaki, Señor Presidente, pa locual cu mayoria di preguntanan ta ta conecta, Señor Presidente, na locual cu ta. Boso kla? Boso kla? Thank you. Thank you. Señor Presidente, e preguntanan ku a wòrdu hasi, señor Presidente. Señor Presidente, mi ta duna e konteksto, mi ta duna e konteksto, señor Presidente. Señores, por fabor, laga nos laga e minister papia pa nos por rond af nos reunion. Minister, basta desordo, señor Oduber, basta desordo. Nos ta prome dia, stop hasi desordo, stop hasi desordo. Ban crece, ban cambia e nivel di politica. No tin punti orde, señor Oduber. Nos ta bezig awoki cu minister, laga nos keda keto y ban scucha. Masha danki. Señor Cecilia, sigui bo numa. Masha danki, señor Presidente. Asiento pone orde. Señor Presidente. Amo, ma Lon Snake a saca su Dakota, ambo. Duro. Bisa tene ki. Na, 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 señor Oduber. Aki no, aki, aki, tene ki, aki ni wega. Ke men da ke amo kontestá bo i i bosnan keda ketu. Pasobra aparentemente ora boso pèrdè poder, manera mi a bisa bosnan, boso atras ta kishikí, anto boso keda grita so, baila den stul, anto grita stroba. Pero alá de lorbe ta trobe for e parlamento. Pero e biaha aki E ta ku nos amigo Geoffrey Wever. Geoffrey Wefro ku ta pará den akuarium huntu ku Alá. Alá ta manda un tribon den e akuarium einan na Parlamento pa trese informashon pa e komunidat di Aruba tambe ariba e tratamentu di presupuesto supletorio. Awe, promé dia di trabou, Parlamento ful drechá pa e parlamentarionan por bin hasi nan trabou. Adelante, Alá. Danki Speed, nos ta aki bo mesa ku un parlamento di manera bo di nobo nobo, nos tin minister di finansa, nos tin nos amigo Geoffrey Wever kende ta bai konta nos un tiki over di e presupuesto ku ta tumando luga. Bon tardi Alá, bon tardi tur boso oyentenan. Korekto, awe nos ta tratando e kambio di presupuesto binti 25. Mi ta kere tin algun kambionan ku ta kambionan mas tékniko, pero mi ta kere e parti mas importante ta ku den e presupuesto aki nos ta aloká parti di e fondonan ku nos a aloká kaba pa invershon, e 30 miyon florin pa invertí bèk den nos komunidat. Entre otro nos ta nos a aloká un miyon florin pa renobashon di e sentro di Oranjestad, revitalisashon, Konstrukshon di Reina Beatrix, Arubahuis, proyektonan di renobashon di e barionan manera De Vuist, Bushiri, asina 500 mil florin pa renobashon di e pirnan pa fortalesé e sektor primario. Asina tin diferente ministernan a perkurá pa aloká fondonan for di e pòchi di invershon di 30 miyon florin pa pa invertí konforme di e akuerdo di gobernashon avp Futuro. Anto mi ta kere esei ta bai ta e resultado mas importante di e reunion di awe i nos ta nos ta kontento ku nos ta konta ku un sala di parlamento yen. Nos a kuminsá na kontestá preguntanan ku tabata pendiente pa despues di esaki e parlamentarionan por kuminsá hasi nan preguntanan. Nos ta skuchando di parti oposishon ku lo tin rekorte entre otro den enseñansa, esei ta e kaso? No, señor, no, no, no. Esaki ta algo ku ya kaba minister di di enseñansa a splika kaba, por ehèmpel, den e kuadro di e oumento di goederendiensten, ta un parti di tres mion ku ta bin fo'i di Subsidies ku a wòrdu kambiá e ora pa goederendiensten i tawata tin e rekorte ku Gabinete AFP Futuro a introdusí na fin di mart, fin di aprel, sorry, fin di mart pa nos krea espasio finansiero pa por a duna bèk, pa nos por a duna bèk na na nos penshonadonan e 250 reparatietoeslag, nos a krea espasio finansiero pa kumpli tambe ku e kompromiso pa redusí e gastunan di aparato gubernamental i Esaki ta parti mi ta kere di nos vision pa nos hiba un maneho financiero prudente caminda cu nos ta reduci nos gastonan y percura pa duna bek na comunidad, duna bek na nos pensionadonan, na esnan di esnan social mas vulnerabel y tambe pa percura cu inversionnan necesario tuma lugar den nos pais. Dal bai. Cua ta e cambionan mas importante cu Minister ta wak den e presupuesto supletorio. No, lokual ku nos ta wak ta ku na e momento aki e ta krea e e ta duna e outorisashon na e ministernan pa por kuminsá ehekutá e plannan di invershon. Por ehèmpel, tambe nos ta wak ku tabatin mihó entradanan di loke ta Banko Sentral, 7.9 miyon florin adishonal ku ta drenta den kaha di gobièrnu, di ata kasi 20 miyon florin adishonal di entrada di di ganashi. Dus tin entradanan tambe ta drenta, nos haya diferente kontribushon di di Hulanda den. Den kua di landspakket tambe ta sumanan ku ta drenta i ora bo tin ku aloká nan na bo medelennan, bo entradanan di pais i bo tin ku perkurá pa aloká nan den e begroting di e diferente ministernan pa nan ta outorisá segun lei pa us'el. E lei di kontabilidat ta splika esaki i ta rekerí esaki. Dus esaki ta parti di un proseso pa nos kumpli ku lokual ku ku nos leinan di presupuesto ta preskribí i ta algu di algu ku Kabinet Avp Futuro a primintí i a pone den su akuerdo di gobernashon ku nos kier kumpli. Nos ta bai kumpli ku tur e normanan, nos ta kumpli ku maneho finansiero prudente, pero perkurá ku e e ganashi di nos pais, e rikesa di nos pais, e entrada di nos pais wòrdu aloká na un forma ku nos ta kere ku ta mas hustu. Na e kaso aki nos a hasiel na final di mart dor di oumentá e reparatietoeslag pa tur nos penshonadonan ku 250 florin, redusí aksensia riba gasolin ku diesel. Nos a perkurá pa trese algun rekortenan den e aparato gubernamental mes pa asina krea espasio finansiero i nos a aloká e dia ei 30 miyon florin pa invershon. I awe nos a bin bèk parlamento pa spesifiká unda e 30 miyon aki ta wòrdu aloká pa asina nan por wòrdu ehekutá tambe. Dus mi ta kere ta ta trabou importante ku parlamento di Aruba ta hasi awe i nos komo gobièrnu ta ta kontento ku nos por kumpli ku e prosesonan i bo ta wak tambe ku por ehèmpel e E resultado finansiero a mehorá tambe. Den e kaso aki nos tabatin un surplus di 1.1, awor aki nos ta bayendo pa 1.2. Dus e ku e presupuesto aki tambe e e bo pone e espasio finansiero ta mihó tambe kua ku tambe tin un impakto positivo riba por ehèmpel bo rating agenciesnan, bo lendersnan. Dus nos ta kere ku esaki ta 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 muestra ku partidonan avp i Futuro a komprometé nan mes pa hiba un gobernashon i maneho finansiero responsabel y prudente. Tin un idea ki tempo lo trata e ley di Rijkswet? No, esey ainda no ta no ta duidelijk. Nos ta bay bin bek riba esey. Presidente di Parlamento ta den ta ta bay yama un reunion dentro di poco y nos ta den negociacion cu Hulanda ainda pa finalisa e proceso ey. Pero dentro di poco lo tin claridad riba esaki tambe. Danki no. Masha danki. Bon, y asina aki tambe nos a conversa cu Minister di Finanzas, señor Geoffrey Wever, kende a duna nos su opinion. Speed, nos ta bay pasa over pa awo, aki rato nos ta wak kin nos por haya pa asina aki nos ta trece live a traves di Enfoke. Danki, danki colega pa e informacion for di Parlamento, tratamento di presupuesto supletorio. Esey ta loke ta tumando lugar. Shownan, tende, scucha mi bon! Fruteria Santo Domingo! Ha! M'a bisa bo bia pasá, no? Tur awakati a kaba. Anto awo, awo, awo a kaba di yega un container, esaki ta live nos ta, live mustra bo. Fruteria Santo Domingo, dilanti Hospital Bieu, a haya un kargamento di awakati. Sí, tres pa dies florin. Awakati segun un dòkter a bisa mi awe, awor, ku e ta bon pa salud. E dòkter a bisa mi ku awakati ta bon pa salud. Anto, no solamente awakati, nan a haya bon, buen pan tambe. Buen pan, buen pan ta manera un ko, manera un yuka, un ko. E ta un ko masha dushi me. E koki ta bai manera pan kayente, buen pan, buen pan yam'é. Si abo konosé buen pan, bai buska di bo. Anto mira kon nan ta stiwa, stiwando e awakatinan. Tres pa dies florin, tres pa dies florin. Bo ke ganga, ganga riba awakati? Bai mesora. Bai Fruteria Santo Domingo, einan mes dilanti Hospital Bieu, banda di La Granja aki na Playa. Bai buska bo awakati. Container a yega y asun cu bin prome ta bebe awa limpi. Bia pasa tur a caba. Awel ta bo chens awe. Awe, awe djaranson. Container di Santo Domingo a yega carga cu awacati y buen pan pa bo saboria. Pa bo prepara hunto cu bo cuminda. Bo salad di awacati awo ta posibel. Danki na Fruteria Santo Domingo, tres awacati pa dies florin. Tres awacati. Abo ta kende kome awakati, bin buska di bo awo. Pasa un ratu purá purá den kaminda, buska bo awakati, tres awakati, bai kuné pa bo saboriá na Fruteria Santo Domingo, banda di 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 La Granja, dilanti Hospital Bieu aki na Playa. Yega mesora, esun ku bin promé ta bebe awa limpi. E ganga aki ningun kaminda mas bo ta hay'é. Ta na bo na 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 Fruteria Santo Domingo so nan tine pa bo. I kòrda tambe ku e Open Dag ban topa na SVB. Ta bai ta dia 30 di agosto, 30 di augustus, na SVB den Vondellaan. Informashon di Mi Penshun App, Calculator di penshun, informashon pa apliká pa penshun, guia pa uso di kiosko, haya bo number di AOV, tur lokual bo ke sa di bo AOV, midi midi preshon i suku i kolesteròl tambe riba e dia aki. Nos ta warda bo. SVB ta warda abo pa asina Nos duna abo tur informashonnan ku abo tin mester den Vondelland, einan nos ta bai ta. Anto abo ta buskando un persona ku por train bo, tonifiká bo kurpa, hasi gym den forma korekto? Awèl, e number ku bo tin ku yama ta 744 3383, 744 3383. Ke men un entrenamiento personalisá pa solamente pa hende muhé. Solamente pa hende muhé, persona ku a gana kompetensianan e ta kla pa asina tambe yuda bo pa bo tambe yega na un kurpo ku tantu bo ta soña kuné pero den forma natural ku entrenamiento den gym. Yam'é pa yuda bo. The Real Deal 30 di augustus na Palo Marga ta bai ta. The Real Deal Karé di outo, Dos rubiano ku ta kore na Merka, nan outonan a bin Aruba awo pa kore na Aruba na Palo Marga. Seis sekònde nan ta kore. Seis sekònde nan e atrakshon grandi dje dia ei. Meskos ku ta bai tin hopi otro kos mas pa entretené bo, yená di adrenalina na Palo Marga ku The Real Deal. Kaminda ku Destroyer Racing ta presentá e Show grandi aki. Tambe tin kareda di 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 Junior Dragster, scooter, quad, tur esakinan ta bay tin. Anto e ta bay ta The Real Battle Edition. Kaminda MC Mondy tambe lo bin grita kada kareda ku tin i entretene bo. Anto bo airco di auto, bo airco di auto tin problema, shownan garantisa Bai serka Roman Vrolijk Enterprises NV. Ku su Fast Quality Service. Bo airco di auto ta un lugar bo tin ku hib'é awo. Na serka nos amigo Roman, na Piedra Plat e ta situá. Na Piedra Plat e ta situá, anto pariba di Britania, bani patras di Britania ei, einan e ta. Anto ora bo pasa bai ariba bo ta mira e bòrchi, bo ta lora bai aden, bo ta haya su lugar. Nan. Tuma bo auto mainta shon, scucha mi bon, pasobra cu ta masha importante no. Nan ta tuma bo auto mainta, a tardi bo ta haya bo auto. Nan no ta garage di fly by night, caminda bo ta haya auto stiwa rond di rond di garage. No, mainta garage ta lanta bashi, bo ta bin cu bo auto, tres, cuatro, cinco auto nan ta dende pa dia, bo tin busca bo auto bek, pasobra nan tin pieza, nan tin tur cos pa pone bo auto su airco fria. Y bo por tuma contacto cu nan 741 28 31. Ke men cos garantisa, pasobra ami mes a hiba auto desha nan tremendo, cu mi speed trece mainta. Tres ora di a mami caba e speed bo auto ta cla. Airco ta friu friu y corectamente. Asina mes. M'a core cu auto un par di luna sin airco. Dole di cabes. M'a hib'é pa Roman, el a fix'e. Awor mi ta core den airco tur dia. Imagina bo, pa bo sa. Celtronics, Celtronics ta corda bo cu nan tin un variacion grandi di celular y tablet marca Samsung y iPhone. Nan tin acesorio pa celular. Nan tin tambe pa e muchanan e autonan rechargeable pa e muchanan, brommer rechargeable pa e muchanan. Nos tin tambe drone. Nos ta bende bo tur tipo di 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 cover pa telefon. Nos ta drecha telefon celular. Nos ta cambia screen di telefon. Nos tin cos pa bo straight bo cabey. Banchinan tambe pa bo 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 watch. Nos tin laptop, freezer, frigidaire, stof, wasmachine, flat screen, smart TV. Tur kos nos tin pa bo aya na Celtronics. Nos ta keda den Kaya Grandi, meimei di Kaya Grandi nan. Sí, einan e ta. Einan e ta keda, kaminda ta Wimco. Òf tambe bo ta haye na, bo ta haye na Sabaneta, pa bo igual di polis, i tambe na Shaba. Bai bishita nan, bishita nan i buska tur loke bo mester na Celtron. Wak wak e speaker nan aki, JBL nan aki, bon prijs. 235 euro, ku kompleto. Ku bo bati bo muzik ora bo sinta banda di lamai. Ku bo juk bo mes a disfruta di solo ku ta vitamina tambe. Ah, e auto ki ta kore su so, wak e? Bo meta ki ye ku bo yu den dje. Hm, kompleto. Bo ta yena Celtronics. Einan nan tine. Bai buska di bo awe mes. Um, tambe, un rato asina aki, um, kora bon ku bo tin bai buska bo airco na Cool Squad, no? E special. E special nan tine pa bo. No lubida. E special di 549 florin. Anto, tambe, kora bon, biba bo summer dream. Kita bo soño e zomer aki. Si bo ta planea un biahe inolvidabel, deseá di remodelá ku bo kas, kumpra un outo nobo òf yuda bo yu studia den eksterior, CMB ta kla pa yuda bo logra bo summer dream. Ha? Ki mas bo ke? Te aki, bai probechá, bai CMB, bai atendé ku bo kos mesora. Tambe, mi kier akordá bo ku Smart Systems ta buskando hende pa traha, technician i tambe security. Mi amigo Alex Lambrinus, mi ta bai check cune, mi ta bai app un rato, puntra e hermano unda bo ta awe, unda bo hotdog ta, unda bo hotdog stand ta awe. Pero esun cu ke sa, por yam'e na 747 7616, 747 7616 ta e numero di telefon, pa asina bo keda cla tambe cu bo hotdog pa awe. Sabroso, hotdog sabroso, ha. Ta ye di Alex Lambrinus cu su All Beef Hotdog House. Probecha! Yam'é wak unda ta awe pa bo tambe yega. Anto si bo ke bai buska bo kuido médiko den eksterior na Colombia, mi ta konsehá bo bai serka Sura Turismo Médiko. Sí, Turismo Médiko Sura ku ta na Colombia den diferente siudat, klínikanan grandi, anto nan den diferente pais tambe, pero diferente siudat tambe na Colombia i nan ta kla pa atendé bo. Nan tin 6000 spesialista bou nan paraplü. Na Cali, Bogotá, Medellín, Barranquilla y Cartagena. Na number di telefon, bo por yama nan libremente na plus 57 315 784 3973. Abo tambe por WhatsApp nan y kla bo ta. Turismo Medico Sura ta kla pa yuda bo. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia ta rek bo bida. Probecha, bebe bo Oxi Plus tur dia, cumpr'e na botica di servicio paso nan tine pa bo. Awe mi mester felicita tambe mi amigo Jossy y Rosa Maduro. Rosa y Jossy Maduro. 44 aña casá. 44 aña casá ta loke nan a haci. 44 aña casá. Ke men nos ta felicita nan. Mama na portal pa bo? Ora mi a manda pa bo aki pa bo wak. Si mi amigo. Sí. Mi amigo Josie Maduro ta poco dia hay un quebrante chiquito de salud, pero está viniendo back de viento en popa, de viento en popa, fuerte, fuerte, paso, bomesa. Etei, e cu señora, su querida señora Rosa, 44 años casada. Josie Maduro, amo ex police pensionado, cu tambe ta celebra su 44 años casada, feliz y contento. Pa bien lo bos dan y sigui disfruta. Y bo mes sa Jossy, pronto recuperacion, spera bo ta on on back pronto. Awe mi mester tambe haci un reconocimento bonito y special na nos amigunan di Cuerpo di Bombero. Dicon? Pasobra, manera mi a bisa bo, bomberonan ta risca nan bida. Un famia ku ta kria bestia a pèrdè, nan nan haya falta di vários kabritu, komo dies kabritu ku nan no por haya. Nan a bai buska, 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 aparentemente na Boca Tortuga den parke nan a bin topa ku e kabritunan. Mi ta kere, mi ta kere ku kachó ta spanta e bestianan. Kachó ta spanta nan, anto nan ta kore pa nan bida. Anto nan a baha den e barankanan kanti awa, ruman. Wak unda e kabrito ke baha, pasobra mi ta kere nan a la baha ora ke lama tabata ketu pasobra bien ta kai. Anto nan no por a bin bek ariba. Ya di nan ta din di nan kaba den awa, ke men awa ta yega na nan, nan tabata desnutrí dos dia kaba einan. Anto nos amigunan di kuerpo di bombero ariba ordo of dirigí tambe pa un primo di mi Gregorio Andrade ku tabata e segun mi ta tabata e ofisir bo ta kere di di bombero e momento ei hunto ku e team entre otro bo ta mira e potretnan aki ta tin Hentje Ras tambe i otronan nan a bai na Boca Tortuga i segun mi personal di Parke di Kok tambe ta tei. I asina nan den un forma profeshonal, i p'esei mi tin ku pasa imágennan pa bo mes mira, den un forma profeshonal nos amigunan di Kuerpo di Bombero a baha na e barankanan aki kaminda ku e awa ta ta mará na nan ekipo ku nan tin, kabuya etcetera, yuda pa nan koleganan i asina nan a logra yega na e kabritonan aki. E persona ki ta doño dje kabritonan. El a pèrdè kabritonan, segun mi e ku su ruman muhé ta kuida kabrito, kria bestia, i nan ta kana den mondi, nan ta kana den den e área pariba, i pa un motibu òf otro e kabritonan a end up eibou, kanti awa. Pero mi ta kere despues awa lanta ku nan, nan lo a skonde pa atakenan di bestia, lo ta ku ta kana di banda, i nan a kore pa nan bida i a baha ebounan i nan no por a bin bèk ariba. Segun mi ta tin otro dos kabrito ku tabata heridá, morto den bisindario, pero kinan bo por mira e tim, e tim, e hóbennan, nos amigunan di kuerpo di bombero ku nos ke felisitá nan i rekonosé e bon trabou, e riesgo ku nan a kore di baha bou dje barankanan aki na kosta pa nòrt di Aruba i a reskatá ocho kabrito. Ocho kabrito ku tabata desnutrí. Perdí i ku no por bin bèk na su ariba riba e barankanan. Danki Dios ku nan a haña nan na tempu i a logra skapa nan. Den forma profeshonal, e tabata un bon training tambe, nan a logra skapa tur e bestianan aki i trese nan bèk riba tera pa asina nan por sigui biba trankil den e área di pariba, den e área di Parke Arikok etc. Pues mi mester bisa wee ku mi mester felisitá e miembronan ku ta tei un un bon trabou pasobra ademas ku nan ta skapa bida di hende ku ta mas importante den nan den nan ròl hopi biaha tambe nan ta sali pa kabritonan ku tambe ta pèrdí i ku den e kaso aki den Parke Arikok nan a kos i danki Dios nos a haya imágennan aki pa mustra Aruba ki tur ta loke nos amigunan di Kuerpo di Bombero ta hasi tur dia. den e trabounan duru ku nan tin. Aruba laga mi bai kontinuá ku otro informe pasobra hopi ta puntra, hopi ta Ok, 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 nos tin nos miembronan, nos koleganan un biaha mas bibu i direkto for di Parlamento di Aruba kaminda ku Alá de Lorbe. Atrobe ta den e aquarium ei manera un tribon dominicano pa informa e comunidad di Aruba con tur cos ta canando. E ta hunto cu nos amigonan John Hart y Carlos Bermudez el Nortero ei for di Parlamento y adelante ala papia cu nos y conta nos con cos ta canando awe cu loke ta e presupuesto supletorio. Adelante. Danki Speed, danki pa e pase. Kos ta kayente akinan na e presupuesto supletorio. Akinan nos tin nos koleganan, tambe nos tin nos amigo John Hart konhuntamente ku Carlos Bermudez kende tin un mensahe importante pa komunidat di Aruba. Bon dia na boso fiel siguidornan. Manera boso sa, awe nos ta tratando e supletuario begroting 2025, cual ta un cambio ariba e begroting 2025 cu nos a acorda na maart ultimo. Anto awe, no ta awe so, pero hopi biaha bo ta tende nos, laga nos yama e contricantenan cu ta Ku ta grita e fonan ta bisa minister bo ta tardando hopi pa bin ku poder di kompra, kosnan ta bira karo tur dia. Esaki ta na tipo di politikanan ku en prinsipio nos tin ku kumsa kaba ku nan pasobra bo no mester trese diskordia, bo no mester trese paniko den pueblo mientras ku kos no ta asina. Awor si nos bai un rato den futuro, no den pasado diskulpa, bo ta mira ku den pasado e gabinete Wever Croes un i dos no a hasi nada pa e pais aki, no a hasi nada pa e poder di kompra. Anto awe, ora bo ta sintá na otro banda di stul, awe bo ke sali kuestioná un gobièrnu ku tin apenas sinku luna sintá, bo ke puntr'é si e tin solushon pa tur kos. Pasobra awor aki nan ta ekspresá ku nos a laga solushon pa esaki, nos a laga solushon pa esaki, nos a. Esakinan ta tipo di politikerianan ku nos tin ku kaba ku nan, pasobra nan no a laga nada. Loke nan a laga ta un desaster nan a laga na e pais aki. Anto bo sa kiko ta kiko ta hasi nos doló, no? Ora ku bo mira e pueblo efonan, no, ta grita pa bo sa e penshon no ta subi. Anto nos gobièrnu, gabinete, avp Futuro ta sinti. sinta promé kos ku nan ta hasi ta duna un reparatietoeslag. Nos ta buskando pa yuda e pueblo tur kaminda ku nos por. Kita GSM riba akseins di gasolin ku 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 diesel anto pa yuda e pueblo anto despues nos ta haya nos konfrontá ku informashonnan ku abogasia no nos tur sa ta kua kua abogado nos ta papia di dje aki ku nos ta mira ku entre 2018 pa pa bin ariba binti 25 Utilities NV a paga nan un suma di tres punto miyon AWSS 500 plus mil florin Elmar un punto shete miyon web un punto miyon nan ta suma total 6.3 miyon 6.3 miyon na abogado. Anto nos tur sa ken e abogado ta aki. Abogadonan ta famia, no? Famia hopi serka. Anto pueblo eyfo ta sklama añas den añas den. Shete aña y mei bo tin pueblo na rudia. Pueblo bon por yuda. Pero abogado si nos por paga anto un skat di plaka. Ta kosnan ta no por, e kon aki no por. A pesey awe ku gobierno, gabinete avp Futuro a sali ta kuminsa yuda pueblo, ainda nan ta kueshoná. Ainda nan ta bisa si pero ta unda bo ta saka e plaka komo si fuera ku ainda nan no ke pa e pueblo wòrdu yudá. Shete aña i mei bo no yuda, awor ku e pueblo ta wòrdu yudá, ainda bo ta kontra ku pueblo ta wòrdu yudá. E tipo di kosnan aki nos tin ku kaba ku nan. Ta p'esei pueblo mester kuminsá realisá ku avp Futuro ta traha na bienestar di e pais aki i ta zòrg pa ora ku nos ta krese ekonómikamente ku e plaka ta bai bèk den pueblo. Esei ta loke avp Futuro ta mustrando pueblo tambe wor aki. Nan ta hañando kaba. Nan a haña i nan lo bai haña mas tambe. I asina nos ta keda monitoreá e gobièrnu aki pasobra nos tambe komo parlamento Nos tambe ke mira e pueblo progresá. T'esei ta nos tarea. Nos tin ku kontrolá e gobièrnu, wak si e ta duna pueblo loke pueblo meresé i te ku ainda mi ta kere mi kolega John tambe por bisa esei, nos ta sumamente satisfecho den e rumbo ku e gabinete aki ta bayendo i nos ta sigur ku pueblo lo sigui haya loke pueblo meresé. Un felis atardi na boso siguidornan. Awe nos ta tratando e supletuario begroting 2025 y locual cu bo ta wak ta un cambio di direccion di locual cu ta tin den pasado. Y e cambio di direccion aki tin de ber cu bo ta bay duna bek na bo ciudadanonan. 20 mil pensionado a haya un aumento riba nan reparatietoeslag. Sopiando di un alrededor di 4 mil Persona, huerfano, viudanan a haña un aumento. No, nos ta piando di personanan awo ki nan aña eskolar a kuminsá nobo, bo ta haña un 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 fortifikashon di e e e ban bisa e parti pa haña plaka pa mayornan por kumpra artíkulonan pa nan yu. No, osea e enfoke ta ban duna bèk. I mi a bisa bisa esaki un biaha mi ta bolbe bis'é. E surplus no ta un trofeo pa bo kana broma kuné. Pues esei, imaginá bo, bo tin un kas, anto bo a biba aden, bo ta wak kome hein a kuminsá kome e kozijn, bo ta wak e dak ta den bin abou, bo ta wak scheurvorming, pero bo no hasi nada kuné. Anto ora ku pueblo saka bo for di kas, anto e ora bo ta bin reklamá dikon bo no a atendé ku e komehein, dikon bo no a atendé ku e dak, pero ora abo ta ta den bo no a perkurá pa esei. Anto ora nos wak preguntanan di nos di e oposishon over di por ehemplo dikon ta invertí den ban bèk den kaya, el a sali por ta 40 mil, segun mi ta tin 40 mil, 50 mil a invertí den ban bèk den kaya. Anto ora ku nos wak Placa di pais Aruba ta bay na paga abogado, den e caso aki nan abogado Wever Croes kantoor. Nos ta piando di un suma di casi seis miyon total na advocaten kosten pa utilities, AWSS, Elmar, web. Anto bo ta cuestiona cu bo no por inverti den comercio, cu bo no por inyecta un suma pa trece bida den den Caya Grandi? E negligencia cu e pais aki a haya den e ultimo añanan aki, bo ta wak e bek den e barionan. Barionan a bay atras. Anto awor aki nan ta hincando atencion bek ma pa restaura locual cu a wordo laga atras. Awor ey ta tin algo un tiki chistoso a pasa den e reunion publico. Paso a menciona cu a laga a bin constata cu tin vleermuis na Arubahuis. Correcto. Right? Ja. Pero bandona. Paso e lugar keda hopi tempo bandona. Pero. Nos por kòrda tambe kon a bin haña bestuurskantoor hopi aña pasá bandoná. Storia ta ripití su mes. Tin biaha e ta un manera di hiba bo maneho. Awe nos ta wak un parlamento diferente i e ta bini pasobra ku nos ta kere den kontinuashon. Tabata tin un tempo no kaminda ku Aruba ta ta liderá, liderá den loke ta trata energia. I tur esei, tur e e vishon ei no a wòrdu kontinuá. Tabata tin un un otro pensamentu. Pero unda nos ta awe? Nos no ta kaminda nos tabata ta. P'esei esaki ta e kambio di direkshon ku e gabinete aki i esei nos ta para p'e. I mi a bisa esaki tambe den un entrevista ayera, nos no a bin pa planta mata. I mi ta urgi e gobièrnu aki tambe pa kuminsá pone òrdu, pone òrdu den nos den e maneho, vooral den investigashonnan ku tin ku tuma lugá. Pasobra no por ta asina kinanan ku tin hopi iregularidatnan, por ehempel un rapòrt di awe di CAFT ku ta menshoná ku tin e mekanismo di kontrol den AWSS no ta no no ta manera mester ta i e ora nan gobièrnu a anunsiá ku nan ta bai investigá, amo a dirigí un karta, mi ke sa kon ta pará ku esaki, ban pone òrdu bèk riba e pais akinanan. Atrobe e liña entre hiba oposishon i hipokresia e ta hopi fini, ma tuma mi por a tuma nota. Kende ta esunnan ku ta bai wòrdu investigá? Bueno, laga nos pone asina aki nan. Un raport di di CAFT a a a remarca cu tin algun sumanan, un total di doshen miyon den AWSS cu ta un tiki cuestionabel y e mecanismo di control mester wordo, nan ta cuestiona esey, right? Ante ora nan gobierno a anuncia den juni cu mirando e hallazgonan aki den e raport aki cu nan lo bay haci un onderzoek. Ante ora nan nos como parlamento ke sa Kon leu nos ta ku e onderzoek aki? Pasobra e ta e ta bai over di e plaka di pueblo. Klaro, tin mas kos ku tin ku wòrdu investigá, pero ban kuminsá si. Ya. Esei ta e mensahe. Ami kier agrega un tiki mas loke John a bisa. Edifisio Bestuurskantoor no a wòrdu solamente bandoná, el a wòrdu destruí, intenshonalmente destruí. Anto, awor nos ta menshoná Elmar, AWSS, pero tin mas, tin mas. RDA, un punto ocho miyon a bai na abogacia. Nos tin FMSA, cuatrocientos y casi cuatrocientos y cincuenta mil florin na abogacia. Y al final nos tin e terminal di energia di Aruba cu ta rond di dies mil florin. Al hunto dos punto tres miyon florin. Ke men awor nos ta menshoná dos punto tres miyon florin, awor nos ta menshoná despensa, nos ta seis punto tres miyon ku dos punto, bo sa di kiko nos ta papiando? Nos ta papiando di un suma supstansial, anto pueblo ta grita pa un ayudo, anto pueblo no ta haya e ayudo, anto akinan si nos ta smijt ku plaka. Akinan si nos tin plaka pa paga abogado. Anto un, ta pa un kompania so? Un solamente. Un, un, un solamente um, um, abogacia. Sa ki ta, manera John a menshoná kaba, ta Wever Croes Ruiz. Te un abogado, 8.6 miyon florin. Unda nos ta bai? Unda nos ta bai? Dikon nos no por duna pueblo? Shete aña i mei bo no duna pueblo nada. Pa despues ku ora bo mester a bai kas, bo ta bisa nos tin surplus. No! Surplus no a yuda pueblo ku nada. Bo tin surplus mientras bo ta goberná, bo tin ku duna pueblo bek. Asina, un bia mi ta ripití, asina gabinete avp Futuro ta traha. Nan ta mira ku ekonomia ta krese, pueblo ta haya. Ekonomia ta krese, pueblo ta haya un tiki mas. I t'esei ta loke nos mester. Nos tur ariba e pais aki mester por biba un bida digno i nos mester biba felis. Nos mester mira e smile riba e kara di tur nos siudadanonan. Entonces e ministernan ta hayando diferente preguntanan di parti di bosonan komo parlamentario tambe. Diferente preguntanan a wòrdu hasí dor di diferente tur e frakshonnan i awe e reunion a kuminsá ku un kontestashon di tur e preguntanan ku no a wòrdu kontestá i ku a bisa ku lo wòrdu kontestá den den reunion públiko. Tur esei a wòrdu kontestá awe. Anto awoki nos ta kuminsando ku e primera tanda kaminda parlamentarionan lo por bai hasi nan remarkenan si tin mas pregunta. Anto nan e ministernan por kontestá bèk i den segunda tanda e ordená nos por sigui. Ke men awoki nan bo por bisa e primera tanda a kuminsá. Reunion aki lo bai dura. Lo bai dura, lo bai tuma su tempo, pero si nos wak e técnicamente, nos wak misa un conseho di un Raad van Advies, nos wak un conseho di CAFT tambe riba riba e supletoire begroting, tur ta positivo pasobra cu no tin no tin mucho cambio. Tin algun technische verschuivingen, pero den esencia e begroting ta cumpli cu e requisitonan conforme conforme ley. Mi ta scuchando di parti oposicion cu lo tin mas o menos un ochocientos pregunta den e caso aki di avp Futuro ta e mesun caso? Nos tambe haci diferente pregunta, total den den full e documento tin un total di ochocientos y pico pregunta y diferente preguntanan a wordo contesta, diferente preguntanan lo a wordo contesta awe y esey a tuma lugar y no tur pregunta a wordo contesta. Anto, p'esei bo tin e reunion pa nan por wòrdu kontestá. Ke mene minister tin ku ta bai tin momentonan ke minister den segunda tanda lo tin ku bai bira un tiki mas spesífiko. Pero mi por bisa si ku e reunion a kuminsá diferente pasobra normalmente bo ta kuminsá di bia ku un disertashon di e parlamentarionan. Awe e presidente di parlamento a skohe pa laga e ministernan kumpli ku e petishon pa kontestá e preguntanan. Dus asina lo bai. Masha danki no. Danki ta bosnan tambe no. Feliz tardi. Bon, Speed, asina aki tambe nos a kombersá ku parlamentario John Hart ku Carlos Bermudez pa asina aki trese tur informashon kiko ta pasando aki na e presupuesto supletorio. Nos a pasa pa bo pa bosonan den studio. Aki rato si nos por nos lo bin ku mas informashon. Danki Ala del Orbe, Edward del Orbe, treciendo informacion bibo y directo for di Parlamento di Aruba. Reunion andando, tratamento di presupuesto supletorio. Mientras tanto, e muher mas sabí, e muher cu mas peso den politica na Aruba, mas sabí cu mas peso den politica, es experto politico, Xiomara Maduro, Ya caba a cuminsa cuestiona e fraccion di avp. Como de e tampoco su atras tambe ta kishiki. E tambe tin dolo ke por biaha manera e ke manera antes mas. Mas leu ke el a yega ultimo kinan ta calle calle primera, calle ancha na Cartagena. Te einan el a yega pasobra mas leu e por bay pasobra awor ki te mes tin cu paga p'e biaha. Tempo aya ta biaha tres biaha pa luna riba custia di pueblo. Awor ke por biaha un be pa aña, ora ku tin fakansi skol, kisas, ora tin reses, kisas, bo mes sa. Anto el a pone ku fraksi di avp a kuminsá basta swak. Studia por nada. El a kuminsá bon, pasobra e ta un hende ku fe ora ku el a sali for e barigi su mama, el a sali ta kore kaba i ta kome, kore i kome, hocha. Esei Chomar, men tur hende den bida. Ora ku nan nase, nan ta drumi, nan ta kumsa gatia, nan ta kumsa kana i nan ta kore. Pero Xiomara no. Bo ta wak kon fet e ta. E ta wak kon fet e ta pasobra ora ku el a nase, el a nase ta kore. Bo wak kon fet e ta? El a sali ta kore. El a sali komo atleta. Xiomara sali komo atleta. Fet fet. Anto ke men tur hende ta swak. E ta esun ku ora ku e nase, el a nase ta kore. Atleta. P'esei bo ta wak kon fet e ta tambe. El a sali buska, promé ku el a hasi buska un restaurant pa bai kome, lugar el a topa ye drenta Tai Hun Yung topa ku sorpresa den, nan mester abi dos porta pa e drenta. Ke men hasi masha desòrden den nan. Pero esei ta Xiomara. Awor ke men fraksi avp a kuminsá basta swak men. E ta e polítiko, úniko polítiko na Aruba ku a drenta parlamento, drenta politica, sabí, mas sabí ku tur hende, sa tur kos. Imagina bo ku basa un desaster ta loke bo a hasi. Basa un desaster. Bosonan shete aña largu kaminda e busto di Betico ta poni ku ni e kas di Panchico boso por kabi keda kla kuné. Awoki kaminda e busto di Betico ta poni na Den Haag, bosonan no por ni Kaba di drecha. Boso tin tin surplus. Surplus pa aki, surplus pa aya. Surplus pa aki, surplus pa aya. Anto boso no por a drecha Aruba Huis. Prome email ku Jocelyn a manda pa Gerlin, prome email, please drecha Aruba Huis. Nos no por keda den e chike aki. E ta un bergwensa pa un Aruba Huis ta drai ariba un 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 piso manera un kura di kabrito. Embahadornan ta yega na e ofisina ku nan ta hür awoki ku nunka Besaril ku a hür e a drenta. Imagina bo, e mes no a drenta den nunka. Adi Thijssen a traha den un par di tempu. Awor a bai ku penshun bon meresí. Awor e por traha komo konsehero etcetera. Nos amigo Adi Thijssen. Pero um, Xiomara tur e surplus ku boso tin, boso a laga e lugá na wèrki. Imaginá bo ku hendenan di Aruba huis invierno bo ni bin traha. Pasobra di biaha ta bira asina kalor ku nan ta bisa nan e nan sinti protekshon no. Nan bisa no, mitat dia bo ta traha, mitat dia bo ta e kas. Asina ta. Pasobra bosnan no ku tur e surplus ku bos ta kanda bai no surplus e pueblo e pueblo sin remedi e pueblo ku aumento di koriente ko pero surplus pone 7% BBO aan de grens 7% hisa e BBO riba tambe riba kai ku 7% klaro si no bo traha surplus pero bo inverti den e pueblo bo ntende ki e parlamentario ta bisa e plaka bai si. Pero p'e oficina di abogado, e tata di ofic e tata di Evelyn. P'esei nan a traha, p'esei mester surplus. Pa nan por strika, strika. Anto, awe Gelina mustra ku Arubahuis tabata un kas di vleermuis. Ha? Skucha aki, ya mi amigo, mi amigo di Patin Pret a los e kaba, wak aki. A bin haya vleermuis den Arubahuis. Esei ta locual cu nos tin awor akinan cu nos tin cu bay atende cune paso e lugar a wordo laga atras pa hopi aña bashi. Anto Ya, esaki ta bira un reto awor akinan. Colega. Pero di berdad ta koe hari pa bo no yora, imagina bo, ta kos di hari, e desaster ku bo sa laga atras. Xiomara, ah, abo ku ta e atleta mas fit den politica na Aruba, Bo a bira si ku desastre ku bo sa basta bo sa Bergwensa. Boso por decha ni Aruba Huis kaminda e bus di Betico ta poni. Boso por kaminda i drecha e museo di Betico kaminda tambe tin estatua di Betico poni nan. No pero ki ora ku ko no Libertador Betico Cruz mep ta papia di Betico pero ora ku mester pone Betico na su luga bosnan ta zorg pa dun'e e respet i honor. Ke men bo sa di djis usa betico pa konvensé kabritunan ku ta bai boso tras. Esei bo sa hasi. Awor wak e vleermuis. Ami ta tenden, m'a bai huntu ku Herlin. Ke men ora ku nan a bai hasi e koi i ei dilanti nan den forma eksklusivo a anunsiá ku a pone plaka pa renobashon di Arubahuis. I segun mi ta bai den kuater sinku miyon euro pa deche lugar. Tres pisa tin, nan ta bay deche full. Nos Arubahuis mester bon drecha. E lugar ta den un decadencia ruman. Fis tur kibra na werki. Imagina bo. Esey ta loke tin nan. Cholo House a keda chikito. Banda di loke di desaster e gobierno di mep a laga pa Arubahuis. Pero basta nan papia, surplus, surplus, surplus. Berguensa, berguensa boso ta pa e pais aki. Un berguensa. Pero prome ku mi bai den un otro parti importante, mi kier recorda bo ku Credits kier recorda ku nan ta brinda oportunidad pa futuro empresarionan ku kier kuminsá nan propio negoshi òf ku tin nan negoshi kaba den sektor kreativo. E oportunidat ta pa ekspandé nan konosementu i eksperiensia den e área di business management, spesífikamente relatá na e industria aki. Nan ta ofresé un programa personalisá pa e sektor kreativo ku un durashon di dies siman, ku ta brinda e materialnan esensial pa krea bo propio plan di negoshi i plan finansiero. Struktura di programa, Fecha ta kuminsá dies sèptèmber 2025, esta riba un djaranson, i ta di seis ora i mei pa nuebe bor. Lokalidat ta Atia, 250 florin, bin, nan ta yuda bo i asina bo tambe por krese si bo ke kumsa bo negoshi. I, kòrda bon, na Credits, si bo ke bin kumsa bo propio negoshi, nan por yuda bo komo empresario ku 12,000 florin, nan duna bo training, workshop, coaching gratis pa empresario, etcetera, etcetera. Tur esei ta posibel. Um, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda abo hasi e kambio ku tantu bo a soña kuné na bo kurpa. Breast augmentation, breast um, um, Lift i tambe liposuction, tummy tuck. Tur esei nos por hasi pa bo. Si bo tin buraco den orea di piercing, nos por yuda bo ku esei tambe pa sera e buraconan ei. Si bo nanish ta grandi, nos por hasi e punta pa bo nechi manera bo semper por soña kuné. Si bo tin doble cachete, tambe nos por yuda bo kuné. Tur esei por nos por hasi pa bo. Dòkter Peter van der Lee, traha un sita awe, 699 0499. Terras Bar and Café, Bin come dushi, bin dal bo chicken wings cu batata, tende? Bin saborea bo cabaron nechi, bo snack platter cu nan tin pa bo, cu cabaron, chicharon, em, wings, tur cos nan tin pa bo poni riba dje, steak tambe. Probecha, pasa un rato na terras, bebe algo, pasa rato dushi. Tambe corda riba Aruparking cu ta celebra dies aña. Ora bo hasi uso di parking, bo tin chance di gana premio diferente forma, via pay.away, etc. E ora bo saka e papel, bo bai bo ta bent'é tambe na aki na na oficina y kla bo ta. Asina ta aprobecha y disfruta di dies aña di celebracion di Aruparking. Corda cu Pringles tin hopi sabor. Hopi sabor nobo yega den tur supermercado, Pringles, potato chips, Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto indeseá. Nos mes tin tur cos den un bottle nechi pa abo bin usa. Nos tin tambe cos pa mosquito, pa cacalaca, fruminga, raton, djaca. Bin saca nos un rato na Primito na nos kiosco pariba di Subway of Nagico na Dakota y bay cu tur loke bo mester pa caba cu e molester cu bo tin na bo cas. Yama nos pa kualke informashon na 588 4000. Primito t'ei pa bo. Tambe kòrda ku na Gloria pelíkulanan nobo ta kuminsá, Nobody 2, Nobody 2, tambe Bring Her Back, pelíkulanan nobo. I tambe tin e final week di F1, The Movie, na IMAX. André Rieu pa dia 30 i 31 di augustus tambe ta on. I Sign On The Times na IMAX anto Kuminsando pa bintinuebe di augustus pa un siman so. Ke men bai mira bo pelikula sintá den e sala VIP, kome dushi, disfrutá den e stulnan konfortabel, bo mete un kama bo ta bo wak bo pelikula nechi nechi riba un screen masha grandi mes. Un rato dushi pasando aya na Gloria. Shownan hopi ta puntra ta kon ta kon AOV a kuminsá. Pero promé ku mi bai bisa bo kon e storia di AOV ta, kòrda bai un rato na Fruteria Santo Domingo pasobra e container a yega dilanti di dilanti di Hospital Bieu, banda di La Granja na Playa, bo ta haya e Buen Pan. Buen Pan ta manda un komo manera yuka asina aki ku nan ta masha popular mes, hopi dushi mes. I tambe e kargamento di awakati. Tres awakati pa dies florin. Tres awakati pa. Mira kon ta stiwa nan aki. Manera awoki hendenan ta baha mane loko loko riba awakatinan pasobra ningun kaminda bo ta haya tres awakati pa dies florin. I na Fruteria San Domingo nan tene i e buen pan tambe ta ei. Ke men probecha pasa un rato awe esun ku bin prome ta bebe awa limpi. I kòrda bon tambe pa Real Deal, outonan a yega for di Merka, e dos monsternan ku lo lanta tur hende fo'i tribuna. E seis sekonde, e seis sekonde ku lo pone ambiente, a te ekipa bo, nan a yega, e container a yega pa The Real Deal. E dos outonan ku ta kore na Merka, seis sekonde, manehá pa hóbennan arubiano. Nan a yega i nan ta bai ta e show principal ku lo pone tur hende lanta para. Ta bai tira dos kareda pisá na Palo Marga, 30 di augustus ku Real Deal. I dia 28 tin e car show tambe. Prepara bo pasobra e autonan a yega. Anto e historia di AOV. Bo sa ku awe ku bo a nase ora bo hasi 65 aña bo tambe tin derecho riba penshun, traha of no? E tin su historia su tras. Penshun di SVB, AOV, tin un historia su tras. Un historia ku kisas ta interesante pa bo sa. Pasobra hopi pais na mundu no tin penshun. Bo ta muri bai sin un entrada si bo no traha. Bo sa kon erg ku ei ta? Wèl, Aruba ta bendishoná ku un penshun di SVB. I by the way, 250 heldu gobièrnu a duna avp Futuro promé di yanüari, abo ku ta kobra via SVB, ku bo tin un solo penshun ku ta di SVB, bo lo haya 250 mas. Prepará bo. Pero e historia di di AOV ta masha importante pa nos tendé. Nos penshun a kumpli 65 aña. i na 1960 el a drenta na bigor pa e siudadano ku a kumpli 65 aña. E tempu einan ku nos ta bai kobra e penshon ta 55 florin einan ta ta haya pa luna. Pero e plaka ya e ta ta fia kaba pa nos fia pa bai paga. I tu bole fia atrobe pa e otro luna. Asina e plaka ta ta bai. Den e promé dékadanan di nos AOV, tur kos tabata bai manual, ku tur su retonan. Tur kalkulashon ta ta bai na man. Tur kalkulashon di e penshon ta ta bai na man. Dus si bo hasi un fout, nan ta mand'é bèk pa bo, bo tin ku bai kuminsá ful di nobo kalkulá e penshon einan. Kontrario ku awor akinan, nos a kana yega ku nos a bira digital, nos tin un portal. Dus e persona ku Antes tabata cana bisa ca nos bin aplica ta haci awo via e portal di SVB. Aruba a pasa den hopi desaroyo y e añanan di refineria a keda atras. E isla a bolter su economia y a desaroya otro pilar economico, turismo. Sí, wak, e sistema ta diseñá pa un époka kaminda ku migrashon mundialmente no tabata un tema manera ke ta despues di añanan ochenta. Migrashon tin un impakto positivo ariba e fondo mes. Na momento ku nos a bai a bai amplia e base ekonómiko di e sektor turístiko, Aruba mes no tabatin sufisiente man di obra, sufisiente trahadó pa traha den e hotelnan. Pues nos mester a importá entre 30 pa 40 mil trahadó pa bin yuda nos. E trahadónan aki ku a drenta a kontribuí enorme, ku un, un, a pone un fluho enorme di un solo biaha di entrada di e fondo. Anto bo ta mira ku den aña 90, apenas e promé añanan ku e migrashon a kuminsá haya su impakto positivo riba e fondo, gobièrnu a bai na baha e edat di penshon di 62 pa 60 aña i entre 93 ku 94 bo ta mira ku e suma di penshon ku tabata wòrdu duna na e penshonado a konosé loke nan ta yama e redoblashon. Tur desaroyo ta bin ku kambio i esaki a konta pa nos AOV tambe. Na 2014 gobièrnu mester a atendé ku embehesimentu di su poblashon i el a introdusí un oumento gradual di edat di AOV di 2015 pa 2024. M'a yega 60, mi ta asina contento cu m'a haya mi pension pa prome biaha 60, m'a cuminsa cobra y awor kina mi tin diesocho aña ta cobrando. Ke men y pa mi e pension ta bon. Ora di cobra AOV mes no ta bay banco mas. Bueno, mi yu ta yuda mi. E ta bai kobr'é pa mi loke mi tin mester. Segun mi ta mester, mi ta kobr'é. Mi no ta kobr'é ful, anto. Mi ta laga un mas, mas ta un kos pa wanta e man i nan un tiki. Enbehecimento ta e e un bendicion, pasobra nos hende ta bibando mucho mas hopi y mucho mas largo, e poblacion ahí ta creciendo y lo sigui crece te nan añanan 30, despues bo lo mira e velocidad di crecimiento ta bai ta bahando. Di otro banda, pandemia en un momento dado a swak e fondo un rato, e aumento di edad di pensioen a yuda fortifica e fondo, pues awor aki nan si nos mira e proyeccionnan pa cu futuro te cu añanan 40 e fondo lo no bai lo no bai su reserva ta suficiente pa cubri su gastonan y despues di añanan 40 e lo no tin e reservanan mas, loke ta nifica ku pa komienso di añanan 30, por lo menos mitad di añanan 30 mi a kuminsá pensa ki paso ta bai tuma pa por mantené e sistema di penshon pagabel den añanan 40. Pa awor akinan no tin ningun nos no ta mira ningun nesesidat di tuma pasonan ekstremo pa manera oumento di edat di penshon òf oumento di prima pa mantené E sistema di di penshon si tin algun kambio ku mi ta bisa por ta bo por hasi den bo sistemanan, por ehemplo di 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 asuntu di penshon di biuda i orfandat pa bo fortifiká e fondo. Pero awor aki nan paso na manera nos mester tuma den e e añanan djes 13 i djes kuater ku e oumento di edat gradualmente na e momento aki nan no ta no ta nesesario. Esaki sigur ta duna trankilidat na e adulto mayor ku ta apresiá su penshun di biehes e AOV. Ma ku sa kobra e penshon di gobièrnu. E no, e ta ta bon tòg mi ke men, pakiko mi ke men ta ta bon? Paso tòg ta un yudansa e gobièrnu a duna nos. Pero awor kinan nos ta kobrando mas mihó. I mi ta gradisí tur dos ku a duna nos e penshon einan. Paso nos meresé e penshon, nos meresé, nos a traha. Nos meresé. Mi ta desea Aruba un pabien pa e penshon ku nos a haya pasobra e ta yuda hopi i pasobra anos ta kobra pero por ta tin parti di hopi luga ku no ta haya penshon. Na pueblo di Aruba mi ta bisa mi ta manda un pabien kaluroso pa nos por selebrá e 65 aña di e fondo di penshon ku nos tin i nos mester ta hopi orguyoso di tin un Fondo di pensioen cu ta traha asina hopi bon pa nos grandinan. Pabien pueblo di Aruba. AOV, Goso di seguridad financiero pa nos grandinan. Esei ta un tiki un tiki di historia di loke ta e penshon di biehes. Ta importante, bo sa no djis bo sa ah no, wak kiko kon e koi a kana durante añas. Awe selebrando 65 aña. Y awe bo mester di 65 aña bo cobra pensioen. I mean, pero pa bo tin un idea con e cos a cana den henter e trayectoria cu awe tin e nos tin nos hendenan, nos grandinan, pasobra tin un momento cu bo no por, bo no tin entrada. Y asina mes e pensioen cu ta un suma no ta yega tin biaha pa bo survive, no. Tin hende no ta cobra e full tampoco, pasobra bo mester tin cierto edad te cierto edad biba na Aruba bo haye full. Pero gobierno den e caso aki di avp Futuro no ta warda tur aña pa wak si tin inflacion etcetera anto pa bo haya bo segun ley un suma kens di bintisinco trinta florin manera mep ta gaba cu ta nan ta dun'e pero e ta automatico si mep t'ey of speed t'ey of avp t'ey of ken cu t'ey Ta ley e ta. Ta mara na ley. Paso, paso mep ke of avp ke, ta mara na ley, ta un ley. Anto e ora mi kere bisa bo ku den e kaso aki adishonal, avp Futuro, ora ku nan tin mayoria den parlamento, sin ku nan a tene gobernashon, pero nan tin e mayoria kaba den parlamento di avp Futuro, nan a pone un koi nan 250 geld pa tur penshonado. Awo, Prome Minister Mike Eman a anunsiá aki den ku prome di yanüari nan ta bai duna 250 pa nesnan ku tin un solo penshun ku ta esun di AOV. I tin di nan ku tene kòrtá tambe. Ke men, i asina mes nan ta evaluando pasobra tin hende ku tin kòrtá di SVB i kòrtá di nan trabou ku no ta yega ni suma total ku un hende ku tene full ta kobra. Nan ta wak kon teknikamente, legalmente nan por tòg pa e hendenan ei tambe ku tin e dos penshunnan aki ku no ta kasi nada, por haya e 250 gelde tambe. Tur e kone ta wòrdu atendí na e momentonan aki i mi ta spera ku promé di yanüari tur hende ku meresé e 250 aki haye e ta bira 500 e ora ei komo reparatietoeslag. E ora esun na di tur hende a cobra 250, pero esun di AOV ta bay a 250 extra. Bira 500 pasobra nan tene hopi mas duro cu esnan cu tin dos pensioen, por ehempel pensioen di pensioen di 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 ambtenaar, di APFA y pensioen di AOV. Cu nan tambe a traha p'e, no, naturalmente. Pero mi ta kere nos den bida nos mester zorg pa esunnan cu ta haya menos, cu tin menos, den mas duro, por haya algo extra pa nan tambe por tin un halu rosea tambe. Nan merece. Um, Aruba, nos a na final di otro noticiero. Na Reamoerstraat den Companashi, nan ta bisa cu e caya ta hopi decaí. Nan ta pidi atencion di esnan concerní pa atende cu e situacion di e caya aki. Reamoerstraat den Companashi. Por fabor, pasa tira un bista, caya ta decaí. E habitantenan ta pidi pa por fabor duna atencion tambe na e caya aki. Awor si, nos yega na na final di otro noticiero. Mañan mi tin, bo sa mi tin cu pasa esaki tog, no? Bo sa cu e transporte, e transporte di nos muchanan special cu mester bay um, haya les, mainta ta mester pasa pick nan up, ta tin un servicio prome di bus cu a termina pasobra. segun mi no por a deliver manera mester ta, pero bo ta mira kon nos amigunan ku ta kore taxi a haya e trabou awo. Nan ta pasa pick up e muchanan aki na nan kas mainta trempan i buska nan i hiba nan skol bai tuma nan les. Anto den e kaso aki mi ta bisa bo ku ta diferente di nan komo den mi amigo Buchi Kunuku, Aaron Girigori i Buchi Kunuku tambe, Bibiano, Leandro, Eric, nòmber di e drivernan di autobusnan ku a pone ku men tin autobus i tin taxi ku awor ki ta hasiendo e trabou. Ke men Aaron Girigori i Buchi Kunuku, mi amigo Jairo Everts, ta un di esnan ku ta den taxi ta transportá e muchanan aki i Aru i di di bus di autobus ta Bibiano, Leandro i Eric. Dikon? Pasobra e ta un trabou responsabel, e muchanan aki tur dia bo tin ku buska nan na kas mainta, hiba nan skol i ora bo kaba buska nan bèk, hiba nan kas. I esaki ta imágennan ku nos por duna bo kon awe Mi amigo Buchi Kunuku, ma jefi otro hende, un mayor di un di e muchanan ku a duna e servisio a bai buska su yu hib'é skol awe. Anto segun mi a da un supsidio tambe p'e pa cover e transporte i loke mi por bisa bo ta Aruba ku e tabata un, mi a kombersá ku mi amigo Jairo Everts awe, Buchi Kunuku. El a bisa mi bia pasá ku e e ta bai nan a aserk'é e tin intenshon di kuminsá ku e koki. Anto e di ku mi bo sa kon dushi e koki ta, e ta un satisfakshon, anto e ta pone su muzik den su bus i e muchanan ta kanta bròder. Ke men un ambiente for mainta ora e ta hiba nan skol. Awe ta promé dia el a hiba nan, pone muzik, pone ambiente, muchanan kontento, bayendo skol bai tuma lès. Ta muchanan spesial ku nos tin ku trata nan ku extra stimashon. I mi amigo Jairo Evers Buchi ku nuka sali trempan i bo mes sa despues di esei e ta raspa kaya i ora ke kaba di raspa kaya merdia ta buska e muchanan atrobe trese nan nan kas san i salvo pa nan pa nan mayornan. I meskos tin otronan tambe Girigori i tin otronan tambe di autobus ku tambe a tuma over e trabounan aki ku ta masha importante pa e muchanan ku ta falta di transporte pa nan por yega na edukashon ku nan mester. Un biaha mas, shownan bai na Fruteria Santo Domingo, tres awakati pa dies florin. Esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Ey, awakati ta saludabel. Tres awakati, un salada di awakati pa henter famia kome ta tremendo. Stiwanan ta stiwanan, nan a kabi yega, ke men bai buska di bo mesora. na Fruteria Santo Domingo pasobra e buen pan ta metey y e awakati tres pa dies florin. Bay busca di bo pasobra nan ta warda. E awakati ta tres pa dies florin. E buen pan nan mester pise pasobra diferente tamaño tin. Pero e awakati nan ey standaard ta tres pa dies florin. Mi mama bisa mi, el a caba yama mi. Oye mi yu, bay busca tres awakati pa mama. Mi ta sali for e noticiero, mi ta bai na bai busca awakati pa mi mama. Bo mes sa. Aruba danki, bai poko poko, awor ta djaranson. Sunchi dushi pa bosnan, nos ta topa mañan ku Dios su poder, ku otro noticiero di Enfoke. Felis i kontentu di ta ei huntu ku bosnan. Ayo Aruba. Nos penshon di behes, nos aov, ta kumpli 65 aña. SVB ta invitá e futuro penshonado, e penshonado aktual i pueblo en general pa ban topa na SVB. Djasabra 30 di ògùstùs ban topa na Departamento di Penshon na Vondellaan i djasabra 6 di sèptèmber na SVB San Nicolas di nueb'or pa djesonor di mainta. Haya sa tur loke bo ke sa di e AOV Penshun. Nos lo guia bo kon pa apliká, kon pa registrá e Mi Penshun app i penshonado por haya number di su AOV. Tambe guia kon pa usa e kiosko. Tur lokual bo ke sa di bo AOV, nos lo tin e kontesta pa bo. Tambe tin oportunidat pa kontrolá preshon, kolesteròl i suku. Nos ta warda bo! Ban topa na SVB djasabra 30 di augustus na Departamento di Penshon na Vondellaan i djasabra 6 di sèptèmber na SVB San Nicolas. AOV, Goso di seguridat finansiero pa nos grandinan. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus, Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Do It Center Camacuri. Y dia 30 di augustus, Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta habri for di 11 or y cos ta ranca sali 12 or en punto. Entrada 10 florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, criollo outlaw bike. Ken lo drenta 6 seconde pa prome bia riba Aruba? Ay, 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 cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver, Verniman ta bay topa Vic, Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, sowieso nos ta topa na pista. Anto djawomi ta bisa bo, ey, chao contigo.